Wĩkwatyonĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kwĩonĩ kĩngĩ kyaĩlu twakomana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twatiana wakyumwa mũvĩtu twĩ na atongoi angĩ, na kwathie kana twakwata mwanya na tweekĩwa yĩ tũkooka vaa ĩngĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Kĩeleelo nĩ kũsukuma ngurudumu ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũineenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala mekw'o kĩwanzanĩ kya kĩũteti, na ĩndĩ nĩ ũteti wa nthĩ itũ ya Kenya, vamwe na ĩlembeta itũ ya Ũkamba, tũimanya w'o tũendete ata. Maũndũ ma kyumwa kyonthe kĩima tũkaia vaa mesanĩ, tũkaneenany'a naku wĩ vo, nũndũ we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wĩthaa wĩ wa vata mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, nũndũ mawoni maku, makũlyo nĩmo matũsukumaa ũkesa ĩthĩa nĩtwaneenany'a ithyonthe. Nĩkwĩa kana kĩlungu kĩĩ ti kyakwa na ti kya atongoi, nĩ kitũ ithyonthe. Wĩ vo we mũsyaĩĩsya, na nĩkyo kĩtumi ngũnenga mwanya nthĩnĩ wa kĩlungu umye mawoni kana makũlyo. Ũmũnthĩ ũneenany'a mũnene nĩ ĩũlũ wa kũvangĩĩa masavu ũndũ maendee na kwĩkwa ma ũsakũani wa 2027. 2027 yĩ vaasa, oyu twĩ mwei wa 11, matukũ nĩ elĩ, 2025, ve na 2026, then 2027. Kwoou wesa ona tũineenea ĩũlũ wa kũvangĩĩa 2027, manya ateti nĩmambĩĩe kũlika kũla kwĩ ene nthĩ na kũneenea 2027. Twĩasya ũu nĩkĩ President Ruto kyumwanĩ kĩĩ e ngalĩko sya kũya Western ndambũkanĩ yake ĩla ũtwaĩsye kũu ũkwasya nĩ ya maendeeo, nĩũwetie kana 2027 mũndũ ũla ũnesaa ũsindana nake, ũla ũnaĩ asindana nake, nĩ mũtũtia Raila Odinga. Ĩndĩ kwa oyu, atongoi ala angĩ mevo, vai mũndũ ũmũsindaa na akamenũkya kwakya tene tene. Ũneeni ũsu nĩngũũthaũkĩa w'o, ĩndĩ kĩtina kitũ kya ũneenany'a twenda twambĩĩsye vau, tũmanye we easya ata kavinda kala ũkwasya kana vai mũndũ ũsindana nake 2027. Atongoi namo ma ngalĩko ya ũlei maithĩtwe mũno maikũna siasa kuma kĩkw'ũ kya Raila Odinga athyũmũw'a, ĩndĩ nĩmambĩĩe kumĩla kwĩ iyoo. Gachagua tũmwonie ngalĩko sya Murang'a mena Mheshimiwa Kalonzo, ĩndĩ meeneetha maimũsũngĩa ĩũlũ wa ndeto isu. Tũyĩsĩ mavindĩtye na ata, tũyĩsĩ mesaũka na ĩkinya yĩva ya kĩũteti. Na ĩndĩ we mũsyaĩĩsya, nĩngwenda ũndavye kwĩanana naku, nũũkwata mbau President Ruto kana atongoi ala mevo kwa oyu, ala matangasĩte kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ, vai ũmwe wĩsa kũsindana nake? Nũũkwata mbau ũneeni ũsu wa President? Na wĩona ngalĩko ya ũlei nayo yaĩle kwĩka ata nĩ kenda ĩmũsinde President Ruto, nũndũ Ruto yasya maina vinya, maimũsinda. Ũla ũnesaa kũsindana nake yu nĩ mũtũtia Raila Odinga. Ũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV/FM Official, subscribe, na ĩndĩ namba ya simũ 0113809775, 0113809775, X nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Maũtũmani maku na simũ nĩngwĩtha ndiosa. Ĩndĩ kwa oyu, nĩenda ũthokya atongoi nĩ kenda ithyonthe tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũmanye kwĩ kyaũ vandũ va ĩsaa ĩmwe ndineena na atongoi, na ĩndĩ ndiũka kwenyu vandũ va nusu ĩsaa nĩsisye mwĩasya ata maũtũmani menyu kũu kwa oyu mambĩĩe na kũka. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kalivu kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, tũvose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩkana mwatinda nesa. DG, mĩthenya mbingĩ tũtone ĩkũmbĩnĩ ya ũmũnthĩ, mwanya nĩwavingũka, kwatya wĩ mũima, Mheshimiwa Kavimaita, mĩi mbingĩ mũno tũtoneke ĩkũmbĩnĩ, mwanya nĩwavingũka, nĩwavika, nũseo, na ĩndĩ Mũinde ũsu ndemo twĩthaa nake ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Tũtanamba kwambĩa, DG, mwanya ti waku, ndũkethye mbaĩ, tũlike ĩkũmbĩnĩ. Okay, Erastus, mbee ka nĩtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa ũmbĩa nĩtho, kũnzũvĩa kuma ĩvinda ĩla naĩ vaa kũkovika mũthenyanĩ ũla wa ũmũnthĩ naekĩa tick nĩmbwe vandũnĩ vaa ũngĩ ngwĩkie, ngũtũngĩe mũvea mũnene nũndũ wa ũnthokya vandũnĩ vaa. Ve o Kenya ĩna deputy governors 47. Kwoou asu angĩ 46, kana 46, waĩlĩte o kwosa ũmwe katika asu. Na akoka vaa na wona ũnthokye kwoou, asante sana. Kĩngĩ nĩ kwa ala twĩ ĩmwe, ala matetheetye kũpeperusha kĩvĩndĩ kĩĩ hewani, kana kĩvikĩa ala matũsyaĩĩsye. Na ĩndĩ ala matũsyaĩĩsya ĩmwe, ala nĩmo andũ ma maana vyũ. Kabisa. Actually, twĩ vo nũndũ woo. Kwoou ndienda nĩmende ũsyaĩĩsya na wĩthukĩĩsya mũseo. Waete topic nzeo. Lakini tũyĩkũna kĩthũi tũtiayo space yo nini ya Ngai. Ũngĩenda mũno. Lakini ndaĩlĩte ngathĩna, nĩ ndaĩlĩte ngathĩna. Oh, thank you. Ũsu nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Na ĩndĩ Mũinde, nĩkwatia watinda nesa na watũa nesa kyumwanĩ kĩu. Ĩĩ, nĩ asanti, na ĩngĩ nĩ mũvea nũndũ wa kũnenga mwanya wa kũka vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩsĩ nĩ vaa wa kyumwa, na nĩnakomana na shabiki ũmwe witũ wa mũnene, ũkomendeaa mũno, wĩtawa Mũthama wa Masakũ. Twakomanie vandũ va Titoti. Saa ingĩ onavika, na ambĩa navika ĩkethani. Yes. Ĩĩ, na kwa mwĩthukĩĩsya na mbaĩ, ketha wĩtha wambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde. Nĩilyĩ vaa nĩthaa nĩ mũsyĩ kwitũ vaa kĩĩmanĩ vetawa Ĩvetia Vakaewa. Tũvakanĩte na Mũvũti kĩĩma kĩmwe. Na nekala vaa nyie nĩkalaa katĩ, ndiengamĩaa ngalĩko ĩno ya ũteti, ndiengamĩaa ngalĩko ĩno ya silikalĩ. Kyakwa nĩ kũpanũĩa mwene nthĩ katĩ. Yes. Ĩ, na nasya umo witũ nĩ mũnene. Ala mekũya Makueni kwa Manzo nĩ atũi, kwa andũ metawa Mbandunyo, kwĩ angĩ meka Nzokea, na waenda kũya Kibwezi, ikw'o kwa athoni makwa, na ala me Masalani nĩ Siamboku. Ĩ, na kwa mbaĩ nĩ karibu tũneenanie na tũisisye ũndũ mbaĩ yĩvangĩte. Thank you. Kwondũ wa ũsakũani ũla wĩ mbee witũ. Ĩĩ. Ni asante. Thank you so much. Ĩĩ, Mũinde, na ĩndĩ Kalumaita. Ĩĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ wa savalĩ ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ asie Erastus nĩ mũvea. Ti ĩvinda yakwa ya mbee kũka ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asie twĩthĩtwe vaa matukũ aa maingĩ. Na kwa w'o nĩminĩtwe mĩĩa nũndũ na ũka na ngũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũmanthĩa kamwanya kaa no kwoku wĩse kwĩthĩa no twaneenany'a na andũ maitũ, especially mbaa Lĩlĩ, twamatavya vala tũvikĩte. Na ndanaendeea mũno ngĩetee andũ ma Kitui ngethi sya mwanya mũno, nĩnakomana na PS Mweke nũkĩte ĩkũmbĩnĩ. Aendee na kwĩka maendeeo Kitui, kũinspect miradi ĩkũ. Nĩasĩ nĩwetie sukulu ĩkwĩtwa Livestock Institute, the first of its kind kũya Kitui County. Okay. Na pia nĩwaendee na kwaka nyamũ ĩkwĩtwa livestock feedlots vaa Kanyonyo, na maendeeo maingĩ ala me Kitui endee na kũkagũa maendeeo maingĩ. Kũu nĩwamũkethya inyw'onthe vyũ. Twaketheka. Na ĩndĩ ngĩmwĩa nĩ topic nzeo ĩno ya game plan ya 2027, nũndũ game, nĩona ĩyo, nĩona game ya Chelsea. Nĩw'a nĩ impressed mũno ĩla wanthokya topic ĩno ya kũvangĩthya mũvĩla. Okay. Kana kũvangĩthya game. Kwondũ lakini kĩu nathokya andũ maitũ, twendee na nesa, twĩthukĩanĩsye o nesa, na Ngai nũkũtwĩka nesa. Asante. Karibu sana. Na ĩndĩ asu nĩmo atongoi ala twĩ namo, nĩmanengae mwanya nĩ kenda ũsyaĩthĩa nĩwamamanya nesa. Etha nĩ ĩkũlyo ũkũlya, ũkakũlya ĩmwe kwa ĩmwe kwa mũtongoi ũla ũkwenda ũmũkũlya ĩkũlyo. Na yu nĩtwambĩĩa, karibu ĩkũmbĩnĩ, kĩla mũndũ alike vo, nĩ kenda twose mĩsakũe yitũ, maũtũmani mambĩĩe na kũka, makũlyo moke, na ĩndĩ ĩkũlyo ĩla nĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩla na president kana vai mũndũ ũmwĩnũkya 2027, na asya kana asu mevo kwa oyu, anatũmie ndeto ina ingito mũno. Nĩngũthaũka ũneeni ũsu kwa oyu mĩtũkĩ, nĩ nũnatũmie ndeto ina ingito mũno sya kana maina akili, nĩ andũ vathei. Na ĩndĩ tũtanamba kwambĩĩa, Director Madam Lois, nenda ũtũnengelelye ũneeni wa president, ũneeni wa vakuvĩ seconds, okay, na ĩndĩ o ndatĩka nini ũneeni ũsu nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩ woka sawa sawa, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩ twambĩĩa nĩ ũneeni ũla wĩthĩwe waete ũneenany'a mũno nthĩnĩ wa mĩtandao na ona seseni sya maũvoo, ene nthĩ nĩmethĩwe mũno mayumya mawoni moo, naku nĩngwenda umye mawoni maku, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩ twasonga na mbee, ũndavye kwa woni waku wĩona ũneeni ũsu w'o nĩwaĩlĩte, na Ndeto isu syaĩle kuma kwa mũtongoi take sya kwĩta atongoi angĩ in quotes atumanu, na ĩndĩ kana nĩ andũ vathei. Na etha Lois ũneeni ũsu wĩ sawasawa, no tũthaũke. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku, maũtũmani naku ũtũma kwa 23915, 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwa oyu, twĩthukĩĩsye Ruto. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Hawa wamepotea. Na hawa watu, mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado. Mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũneeni wa president kwa ala matanawĩw'a. Ĩmwe kwa ĩmwe, DJ, nũnethukĩĩsye ũneeni ũsu sya kana mũndũ ũla ũne atisindana nake mũtũtia Raila Odinga, na inyu ngalĩko ĩno ya opposition, united opposition, yasya kana mwĩ bado mũno. Nũnatũmĩie ndeto imwe ndanekĩa vu kĩsevenĩ sya kana nĩ andũ bure kabisa, andũ atumanu, maina akili, nũndũ kavinda kala mũndũ asya ndwĩ na akili kũmaanisha wĩ mũtumanu. Nĩ wethukĩĩsye ũneeni ũsu wa president, kwa woni waku, emaanisha ata? I think the first thing is, ti savari ya mbee Mheshimiwa William Ruto kwĩw'a ayĩumanga andũ ala angĩ na aimaneenea naĩ. But I think statement ĩsu ndiumw'a nĩ mũsumbĩ. Na akembwe mũsumbĩ nĩona nĩwaĩlĩte amba ũyũsiw'a mũtwe. Ve kĩndũ ũtaĩlĩte ũneena as the head of state. I think, no, na wasisya generally nĩ UDA. His political organization himself, ve o syĩndũ methĩĩtwe mayĩka ũkethĩa nĩ syĩndũ itaoneka since independence, Erastus. Mbwe nĩngũlilikania ene nthĩ. Yes. Mbunge ya Kenya ndyastomewa nĩ ene nthĩ. Under William Ruto, that happened. Ũmũnthĩ, William Ruto ethi, yani, eneena kĩndũ, ũkasisya ũkatia wasya Ngai tethya. Embwa this is a leader worthy occupying that office. Nũndũ wasisya ũmũnthĩ twĩneenea university education. Syana syĩ mũsyĩ. Asyai maingĩ na guardians mayĩsĩ syana syoo kũla syĩ na what they are doing. Nũndũ we have had strike for the longest. Nĩngũlilikana ĩvinda ĩngĩ matakĩtalĩ nĩmana strikeie mena issue na national government for the longest. And he comes out as a, yani, syĩndũ imwe aneenaa ũkethĩa nĩ ta sya mũportray ta mũndũ who doesn't care. Na nũndũ nĩwĩsĩ asomeie o kũvanda mĩtĩ. Na so far ona vaiĩ ĩmwe ũvandĩte ũkona. Na eesa ĩthĩla e ũsumbĩnĩ. I can tell you for free. Isu ti syĩndũ sya mũtongoi. Not even, na ti kũvũthya. Not even at the level of a deputy governor. Not even a level of an MP. Ti level ya even MCA. Elected, any elected. Anybody elected, ona kũũngamĩa ndivo waĩlĩte ũneena those kind of things. Nĩwĩsĩ nĩ asyũnĩka. Kwakwa kwĩkalĩla kĩvĩla ta deputy governor nĩ kĩvĩla kya ũsakũani. Yes. Kula yakwa mbee nĩ convince kĩveti kyakwa na andũ angĩ aingĩ makũne kula nĩ kana, nũndũ kĩvĩla kĩu kya ũsakũani, ti kĩvĩla ũkĩtaa ũkĩlonewa. You know now, ũyũkĩla wasye utamalizia watu mapema. Ya asubuhi. No umane ovu mbene nĩwaneenie asya atapeleka huyu mzee. Mbona? Na kyaũ wewe nũnamũtwaisye. Nũndũ ve statement ĩngĩ, and I hope ndananeene sober. And I hope ndĩnauma kanyw'anĩ wake. Ya, to the effect that Ve andũ manatindaa matembeete meilĩĩle masilia mũtwe. And now they are gone. Na tene DG tu oyu kwĩ maandamano, twĩona maandamano. So, what that means is, nũndũ Raila is no more. That's according to you, eh? You don't talk. I'm entitled to my interpretation. Yes. Yeah? Your own interpretation. Ndanesa umĩla. Nĩwona neni. Ndanesa umĩla kasi. This is what I meant. Lakini wasisya nĩ kĩndũ so insensitive. Nũndũ ona mũndũ ũla ũneenea ũkwasya yu, he is no more. Nĩkwĩmbwa maandamano asu yu nũnasort out that matter. It means ve kĩndũ wĩsĩ tũtesĩ about kĩkw'ũ kya Raila. Na ve syĩndũ imwe, even in African culture, ũtaneenea ona mwĩĩ wa Raila ũinamba kũa. You know, I find it funny. Na some of the statements, the head of state ũnũineena, syĩ kuma kanyw'anĩ wake. So I think ete mũtwe nzama. Okay. And I wish, nĩwĩsĩ, ndyaĩsa elewa we nĩ wa kanisa ĩva. Nũndũ taeka nĩ, if he is a Christian, nũndũ wa the term William. Taeka nĩsĩ vala ũendaa, I think I can go to his bishop. Ngamea, kamba yu ũthi mũneena na mũsumbĩ. Syĩndũ imwe ũnũneena syaĩlĩte kwĩmbwa na maturity. Nũndũ Mũsumbĩ William Ruto asindie na kula 200,000. Meaning, half of the country accepted him. But half of the country did not accept him. Dynamics sya siasa sya 2027 nĩ so, it is unfortunate. Okay, thank you. Very unfortunate. Nĩngũsyokethya kwaku. Kalumaita, nĩwona wĩkwete ndwĩsĩ. Nĩkũsũanĩa mũno endee na kwa, kana ndeto sya DG siendee na sink, kana nĩ kũinterpret kĩla president ũnaneenie. Kavinda kala president ũkũneena, nĩwew'a DG na atongoi angĩ na ene nthĩ, ve ala mena mawoni asu, na ĩndĩ ve ala me ngalĩko yenyu, nenyu mwĩna mawoni kĩvathũkany'o. President aneena ũu, emaanisha ata? Na kĩwango kyake, ovisi ũsu wa presidency na president, nwaĩle kũneena ndeto sikwoneka ta kũuma atongoi angĩ, nũndũ kavinda kala wasya, hawa watu hawana akili. Na andũ asu kwa maina akili, wamasisya, amwe nĩ senior counsel, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, senior counsel Martha Karua, ve Muturi, na ala angĩ onthe kĩkosinĩ kwa kina Gachagua. President emaanisha ata ĩla wasya? Erastus nĩasya play clip very clear. Syĩndũ isu ingĩ sya andũ mate na akili kana kyaũ ndinasyĩw'a. Nũnaneenie. Lakini ndinasyĩw'a. Ethĩwa syĩvo nĩkwĩsa ũtũplay, but kĩla wa play oyu, which is, according to me, nĩkyo important vala wĩ, na vala ve discussion ya ũmũnthĩ. The president is very clear. Na anaĩ mũkutanonĩ wa political rally, ndanaĩ kanisanĩ. Na anakwete mic atongoesye ene nthĩ. Na vai kĩndũ new Ruto ũnaneena ũtaaneena ona ĩvinda ya 2022. In fact, 2022 aũngamaa akasya, "Ninyi mkiniona hivi, mnaona mimi naweza ibiwa kura zangu?" Na syaang'iwe, syaang'iwa. So it is not, ti atĩ kĩwe kĩndũ nesa ũneena imbia. Ndinesa kwĩw'a akiuma mũndũ. Asya aũme ala ma ũkabila. Asya andũ ala ma ngalĩ ĩngĩ, opposition. Ndinesa kwĩw'a akiuma mũndũ. Lakini ndeto ĩla ĩvo asya, "Nitawanyorosha asubuhi na mapema." Na kĩu nĩkyo kĩeleelo kya mwanasiasa ũla w'onthe ũkwĩtya kĩvĩla. Onethĩa wĩtye kya MCA, onethĩa wĩtye kĩla DG wasya kya kũũngamĩa ndivo, ona kĩla kyake, ethĩa aketya ĩngĩ, akethĩa akĩa ngavana ũla ũngĩ makethĩa maisindana nake, kana o deputy governor, kana o what. Akethĩa ũmwe, "Asubuhi na mapema nitakupeleka nyumbani." So, isu ti ndeto ngeni kwa andũ ala. Nĩ kwonany'a kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na vinya kana. Nĩ vava nũkĩte. Wĩsĩ, twasisya kwa ngelekany'o, ngalĩko ala matialie yu, nũndũ nĩ reality, Raila nũtũtiie. Na tĩĩkala tũimoni throughout. Na tũitw'ĩka tũineena. Na tũtw'ĩka ndũmũkoti, nĩ wa mũkoti aiwĩasya, ndũũmũnenge ndaĩa kana ata. Tũnanenganie ndaĩa sya mwiso sya Raila. Na mũsumbĩ kĩla mũndũ, he was very clear na maũndũ ala ũnakũnĩte nũndũ wa Raila. But yu ĩ, ũkw'a, twasisya siasa sya Kenya, kĩla mũndũ w'onthe nũsyĩsĩ. Kura ila Raila wakwatĩte, ethĩa no isu half ila wakwatĩte, ndevo syĩkwatwa nũũ? Mũsumbĩ nũnethiwe na agreement. Ndio ngwenda qualify ndeto syake sya kwasya ĩ, asubuhi na mapema wataenda. Nũndũ yu twasisye ethĩa nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩ Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu ĩsu yonthe vyũ. Ũkw'a siasa ĩla ũkwasya game plan, kũpanga siasa nĩ kwĩthĩa wĩna referee, kwĩthĩa vena referee evo, nĩ kwĩthĩa vena captain evo, nĩ kwĩthĩa vena coach evo. Kĩkosi kya mũsumbĩ na kya ngalĩko ya Ruto kĩ set, kĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Lakini twaisye ngalĩ ĩla ĩngĩ, vai maĩsa kwĩpanga, maĩsĩ ũla ũkethĩa candidate nũũ, maĩsĩ makakũna, ona i parties siesa ũkũna siasa sya grassroots. But yu nĩyo ngũsisya kwĩthĩa na vala twavika, tũtiĩlĩ mwaka ũmwe wa siasa. So, esisya kwĩthĩa andũ ati ready. Na vai na thĩna kũmatavya kana ti tayari. Na neekie nesa nĩ kana maamũke. Nĩ kana maamũke nũndũ nĩwangete ndingi katika discussion. Tũnamũmanthaa tũkethĩa tũyũmwona. Tũnangete o ma MCA, ũkete andũ ma kyama ũu. Lakini nĩwona wete ndingi, level ya ndingi. Mũndũ ũkũelewa siasa ũla ũndũ silie, na wĩ vakuvĩ na ũtongoi. Na ũtonya kũelesya Akamba akamatavya ĩ. Nĩwĩsĩ tũtindaa tũkwasya ĩ, nĩ ndĩelĩlĩka kana nata. But twĩna problem nũndũ wa numbers. Na twĩvikanga vu ata? Kĩu nokyo kĩndũ kĩla twaĩle ũmanya tũkwanzĩa kĩnene. Asante. Mũini, nĩwĩthĩĩsye ateti asu ĩũlũ wa sentiments sya president. Ũndũ nĩnaũneena, ndinathoka ũneeni w'onthe. But kĩla ngũneena, nũnaneeni. Nĩasya, nĩngwenda kũkwatĩanĩa na DG ngalĩko ĩmwe. Nĩasya, ĩla tũnekalile vaa na andũ onthe ma Kenya, ona kau kĩthĩo kya mbaĩ sya Kĩnjaluo kũya Lake Victoria, kĩthĩo nĩmanaminie process sya kũombolesa. Lakini no tũendee na kwona delegation mbingĩ iithi kũombolesa kwa Mheshimiwa Raila Odinga, na hasa mũno nũndũ wa kĩwango kĩla ũnaĩ ta mũtongoi wa nthĩ ĩno yitũ. Kwoou kwona ndeto isu syumie kwa mũsumbĩ, na hasa mũno anaĩ anaona Raila na state burial, na kũneena ndeto isu o mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũmina process isu. Ndeto isu nitonya kumĩla kwa andũ aingĩ ta ila kwa Kĩsũngũ twasya ina insensitive. Ndaneesũanĩa mũno ũndũ wa ndeto isu, hasa mũno kwa mũsyĩ wa Mheshimiwa Raila na kwa timu ya ODM ĩla yĩna bado ateti aingĩ ma kĩsiasa, na ateti mena vinya na mena right syoo. Kwoou ndeto isu nĩ ta siũtiana na kĩthĩo kya Ũkamba, sorry, kĩthĩo kya andũ aiũ, mbaĩ sya Africa. Na kwa nzĩa ĩmwe, kũneena ndeto isu kĩ mũkutanonĩ wa kĩsiasa, nũtonya kwĩthĩwa ũyoneka to celebrate. Aha, kũtanĩa kĩkw'ũ. Kũtanĩa kĩkw'ũ kya Mheshimiwa Raila. Na hasa mũno wasisya vala ũnaĩ nĩ ngome. Yeah, ngome sya Raila, nũndũ Western nĩ ngome ĩmwe ya Raila. Kwoou, saa ingĩ nĩnaĩtye, na nĩwetete vaa mala maingĩ. Mheshimiwa Ruto oona Mike, vai kĩndũ taweta. Na saa ingĩ nũneenaa ndeto ikavĩta. Na kwa ala mamũadvaisiaa, ve syĩndũ ta isu syĩna aibu mũno kwake ta mũtongoi. Ũtanamba ũthi vaasa, wĩasya ona Mike nũneenaa ndeto nginya ikavĩtũka. Wenda asya kana ti kĩndũ wĩthaa avangĩthĩtye kwĩ tene, na atai make makasũanĩa, makasya kĩĩ president nĩkyo ũkũyũneena kĩĩ, kana avika tu kĩla kyoka. Nĩ kwĩanana na wasisya kĩla twĩtaa patterns na trend. Mheshimiwa Ruto ndeto mbingĩ ũneenaa, mala maingĩ nĩasya ona advisors aingĩ make makwatawa nĩ ĩla wĩtawa off guard kwa Kĩsũngũ. Lakini wasisya, na ala mamwatie nesa, ĩla waneenea katika mĩkutano ta ĩsu, na ĩla wakwata mic, nĩw'o wĩthaa aineena kĩla kĩ ngoonĩ yake. Kũte ĩla ũkũsoma speech. No ala mesĩ ta ala matrakia Moi. Na andũ ala maendaa record maũvoo, nĩasya ĩvinda we no kĩla ũtaĩ ũnavikĩa kĩwango kya kũmanya Nyayo. Andũ ala maĩ ma news onthe maenda kwa mikutano ya President Moi. Vai kĩndũ maandĩkaa katika speech yake. Ĩla ũkũsoma. Mwetelaa news. Yeah. Kĩla ũkũweta. Amina speech. Amina speech. Nũndũ kyu kyo kĩ ngoonĩ yake. Kyo kĩ make news. Na ikyo kĩ nthĩnĩ wake. Na Mheshimiwa Ruto, onake ĩliu. Mheshimiwa Ruto, na ala nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala maanalyzĩaa speeches syake, na mbĩsĩ kuanalyze speeches sya president kuma ĩvinda ya Kenyatta. Wenda ũmanya kĩla kĩ ngoonĩ yake, ndũkasisye speech yake. Nũndũ tũwetete vaa na andũ aingĩ mesĩ. Kĩla Mheshimiwa Ruto ũneenaa katika official speech, na kĩla kĩendeekaa, kĩla kĩkwĩkwa, syĩthaa ũndũ ũmwe na ũthũĩlo wa umĩlonĩ wa sua na ũthũĩlonĩ wa sua ndũitaanĩsye. Kwoou, ĩla waneena comment ta ĩsu, nĩwĩthaa ũyĩmanya kyu nĩkyo kĩ ngoonĩ subconsciously. Na ndeto isu nitonya kũete malalamishi ma kana ĩla state funeral ũnekaa kĩsiasa. Kũu Mwende ũendee na ũminĩa nĩ kana nĩ wrong president kũrefer to Raila kavinda kala wakasya, mũndũ ũla ũnayasindana nakwa nĩ Raila. Is it wrong? Ĩĩ, kĩ context ĩla kĩnaneeniwe nĩ wrong. Nũndũ ndũkolwe kana nũnookie anaenda kũu Western, anaenda Nyanza, amea, ekai tu, nĩnaonie Raila na kũmũnenga state funeral ate eligible. Nũndũ ndĩnaĩ automatic kana Raila nĩwaĩtwe kũkwata state funeral. Nũndũ naĩ level ya andũ ala ma kĩmĩao maĩtwe newa state funeral. Kwoou ndeto isu, tũineena o kwa w'o, nĩnatianie na ovisi wake. Nũndũ mũsumbĩ, na nĩnaĩtye vaa mala maingĩ, mũsumbĩ e kĩtaanĩ kana ngalĩnĩ yake ĩũlũ aineena, na mũsumbĩ aisoma speech, nitonya kũletha ite na kĩvathũkany'o nũndũ wa ovisi ũla ũkwete. Kwoou asi ovisi wake, kĩla ũkũneena kyonthe mala maingĩ na kĩsiasa, na kĩ, ona government, ona wananĩonĩ wa silikalĩ, vala vonthe mũsumbĩ waneena, nũtũnengane kĩndũ kĩtawa policy statement. Ũkethĩa kĩla waneena kĩivathũkanw'a official kana nĩ personal. Na ala maatĩĩie makoani ma BBI, kĩndũ kĩmwe kyatumie koti wa Supreme Court, kuma koti wa High Court wa Appeal na Supreme Court, kĩndũ kĩmwe kyatumie mekya BBI nza, maisye ĩla wĩ level ya mũsumbĩ, nĩkũtonya ũlea kũvathũkanw'a ĩla ũkwĩkaa ũndũ we ta citizen, kana ta raia, yes, kana ta mũndũ ũkũnaa kula, na ĩla wĩ official ta mũsumbĩ. Yeah. Nũndũ ovisi wa mũsumbĩ nĩ wa the presidency. Na nĩmaisye, ĩla wamina ũlika kũkwata ovisi ũsu wa the presidency, we ta mũndũ, na ta right syaku ta wĩ mũkũni wa kula, na right sya state nivulanaa, ũkethĩa vai nĩvatonya ũleoneka kĩvathũkany'o. Okay. Kwoou Mheshimiwa Ruto ndaneena ndeto nzeo, na nĩasya, ala maneenaa nake na ala meũmũtetea kũu ground, mwĩyũmbany'e nũndũ ndeto isu nitonya ũtũmĩwa against you. Lakini tũisisya mbee. Ĩĩ, wĩminie. Ĩĩ, na tũyasya o kĩndũ kũ ũnawetie, ũwetie, kave ndeto ũtanathaũka ũnawetie. Kwasya opponent make nĩ ta Tũndũ. Nĩwatĩ nũnewie ndeto ĩsu. Ĩĩ. Ĩla wĩ mũtongoi, nĩwaĩlĩte ũnenga atongoi angĩ ndaĩa. Na ndwaĩlĩte kũvikĩla level ya kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ kũma characterize. Ũkethĩa ĩndĩ wamumya ũtongoinĩ wake, ũmwone we ta mũndũ. Na namo ama ũlei namo nũkwĩw'a ũndũ pia mamwĩkĩsyaa ndeto, maimwĩta masyĩtwa. Masyĩtwa asu meũmwĩta amwe nĩ masyĩtwa metĩkĩlĩkĩte. Ta yu, ona we mwendalea Kasongo. Aisye ona mwamwĩta masyĩtwa. Ĩĩ. Lakini ve ĩla yĩtawa personal attack. Na ndeto ĩno ya kwĩ andũ nĩ ta Tũndũ. Mna akili. Nĩ ndeto ngito. Ona mawĩkalonĩ maitũ ma o mbaĩnĩ kũu twĩkalaa. Kwĩsa ũvika vandũ ũkethĩa ĩta wa judge mũndũ na wamũcharacterize ta mũndũ mũtũndũ. Ĩsu nĩ kĩvũthya kĩnene kwa mũtongoi. Okay. Kwoou no tũtiane kĩmawaso. No tũtiane kĩsera sya siasa. Lakini wavika level ya kũcharacterize mũndũ, kana kwambĩĩsya ũmũjudge we ta mũndũ, Vau wĩthaa wakaũkĩla mĩvaka. Thank you. Kwoou isu ti ndeto nzeo. Na asa mũno. Ta yu DG ve ndeto ũtonya ũtũmĩa ta we wa ateti ma kĩ opposition. Mheshimiwa Ruto ũtetĩkĩlĩthw'a e mũtongoi wa kyama kĩla kĩ silikalĩnĩ. Ĩĩ, kwoou ve ndeto ona opposition ĩtonya ũtũmĩa. Ũkethĩa kĩsiasa no yĩtĩkĩlĩke. Lakini Mheshimiwa Ruto ũtamĩtũmĩa. Nũndũ nĩwe kĩvĩlanĩ. Nũndũ ovisi ũla. Ĩĩ, na ndimina nũndũ kaĩ kaseo no twalĩte ambĩsya connect. Nũndũ aisye ndekwona opponent. Nĩasya nĩwalĩte ũsoma kĩla kĩendee Tanzania oyu. Nĩtũnonie Mheshimiwa Suluhu avinyĩa opposition wĩthĩe nĩ tawe candidate, Suluhu nĩ tawe candidate, Samia nĩ tawe opposition, na Hassan nĩ tawe wa katatũ wa opposition. Na kula ila syũkie twĩo makwatie 90, nĩ 98%. Kĩsiasa nĩ kyu kĩndũ practical. Na nde nzĩa wĩkala nthĩ akaelesya mũndũ w'onthe duniani kana vana election ĩneekwa Tanzania. Kĩla kĩneekiwe Tanzania nĩ coronation. Na coronation ĩsu ĩneekiwe nĩ ila yĩtawa state functionaries. Kwoou ona kawaidani, ndwĩsa kũelewa ũndũ kula sya mũthemba ũsu inakũniwe. Na nde nzĩa wĩtetea. Kwoou Mheshimiwa Ruto aeke kwona maũthyũ aa ma ateti ala me opposition, ta yo opposition yake. Na ĩtũwetete vaa mala maingĩ. Na ĩtũlũngĩlĩĩle. Opposition ĩla ĩketha yĩ nene vyũ kwa Mheshimiwa Ruto nĩ mwene nthĩ. Ti atongoi. Ti atongoi. Na vai kĩndũ kĩtuma andũ ma Kenya vala mavikĩte matokĩlya mũndũ from nowhere, makamũnenga kula, akaĩũtw'ĩka president. In Senegal, mũsumbĩ ũla ĩ Senegal oyu aĩ yela syumwa itatũ itialĩte sya ũkũna kula. Na ndesĩkĩe kana nũkũlika mbalotinĩ. Eekiwe mbalotinĩ mũthenya wa mwiso nũndũ wa koti. Na syumwa ilĩ, ona vaĩ nzĩa ya ũkampeni, andũ mamũkũnĩa kula atw'ĩka mũsumbĩ. Anaĩ kũu nĩasya kyumwa kĩthelu. Ũmwe anaĩ vaa, nĩasya ona guest Kitui. Lakini syumwa ilĩ, aumie jela, akũnĩwa kula na andũ, nũndũ andũ maĩ kwa opposition, matena candidate. Na ĩla nĩasya ve mũndũ ũla wonaa toteli kawetawa, nĩasya etawa Sonko, nĩasya ũla ũtũmĩaa kula ũko, nĩasya etawa Sonko or something. Ĩla woonie ndeĩtĩkĩlĩthw'a kũlika mbalotinĩ, asukuma mũndũ ũtesĩkĩe nĩ mũndũ. Nĩasya wĩa ũla wakũnaa aĩ clerk wa KRA ya Senegal. Aĩ kwa revenue officer. Amũũngamie ĩla woonie we nũtonya ũlea ũvĩtĩthw'a kĩsiasa. Amũũngamie na syumwa ilĩ, akũnĩwa kula, na nĩwe mũsumbĩ. Kwoou kesi nĩtwaĩlĩte kũisoma na tũisũanĩa mũno. Okay. Nĩ asante. Thank you. DG, ndisyokethya kwaku tu ovu. Kavinda kala kwasya president ũkwasya kana ngalĩko ĩno ya ũlei vai mũndũ ũmũsinda. Nĩ ũvungũlu wĩva ũkwona katika atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei? Nũndũ asyu nĩ kũmaanisha ve ũpungufu ũkwona, ayasya mwĩ na agenda, mwĩ mũpangoless. Ngalĩko ya ũlei, nĩ kyaũ mũtekwĩka nesa nĩ kenda opponent wenyu one kana inyw'ĩ mwĩ mũsinda? Ve kĩndũ mũteĩka nesa? No kĩvũthya. Nĩ kĩvũthya? No kĩvũthya, period. Wĩsĩ, ve kĩndũ, na even mwakilishi ũũ wake, ndimwĩsĩ nesa. Ve ndeto watũmĩa very sensitive. Na weethĩa ndeũmanya. Lakini o tũendee nũkũmanya. Nũndũ ve andũ masyaĩĩsya, ve angĩ methukĩĩsye. Sure. Kĩla ngwenda kũtavya nĩ, no kĩvũthya. Wĩsĩ, Ruto ũkasisya background yake nũndũ walika, ũndũ wesa introduce wa siasanĩ, akũna siasa syake, nĩwamanyĩie kũ take on the mighty na isinda. Aĩ ngũnenge example. Chesire, ũla wamumisye ta Eldoret North Member of Parliament, aĩ relative wa the sitting president, President Moi. And nĩ kyaũ Ruto weekie? Mbee ambie ũkaevitha kwa Moi, ĩla waekei 1992, 92, yeah. Ĩla yaanangie economy ya nthĩ vyũ. Maporete mapola mbesa sya nthĩ syathela. Na atũmĩa mbesa isu kũi kũkita relative woo Moi, amumya kĩvĩlanĩ. Look at the subsequent elections. Ĩla wokie alika kanũnĩ, Na ambie ũthi asisya ethĩa Moi nĩ wa AIC, oosa mabishop ma AIC, mamũatĩĩa, maatĩĩie Moi Kilgoris, mai mamũtũnga kũla kwĩ Moi, maimesũva Moi mũno, specifically Cyrus Yengo. Amwĩkĩe ĩkĩe Ruto ngalĩnĩ yake. It is there in record. Athi amwĩe, kũthi kũplead na mũsumbĩ ma President Moi. Kĩmwana kĩĩ, kĩmwana kĩinie kaenda ũkĩima. Tafadhali thũkũma nakyo. Na Moi eew'a nũndũ wa heshima yakyo. Yeah, ya, kũũngama kanisa. Yeah. Then what did Ruto do? Aendie mbika kana wesa ũtw'ĩka director wa election. Atw'ĩka director wa elections, sisya ũndũ wesie ĩkali. Rrrr, mai maũngama. Ũla mũika wa supportĩte Uhuru when he became a project. Lakini soon after, eincarnate. Alika maseũvya ODM after the referendum ya katiba. Ya 205. Alika iwo athi ta overall, representing Rift Valley in Pentagon. What did he do? He ensured andũ ala mailyĩ ta matonya kwĩthwa me opponent wake, kina Biwott, kina Koskei, nani hao wote, akaplan watu wake. Look at as a deputy president what he did against a sitting president. Kũ eona kĩĩ takyo, lakini nĩ mwe ĩvinda nĩ ĩvĩndũku. Kũelete history yake ũndũ yĩilyĩ. Professor, vaa ve kĩndũ tũnaũtavya Mũinde. Nĩwolwa nĩ ũkũtavya syĩndũ ilĩ inekĩkie lately. Twambĩĩe o nthĩ. Ruto e mũsumbĩ aitembea athreatenĩte mũika. Did they not force him to read national media? Aasye kana mũswada wa finance bill ndesaini. Nĩ kĩla woni. Still, Ruto e mũsumbĩ. Kenyans, did they not storm even the national parliament? What did he do? Zero. Instead, wandungwe mũkuu, wengine aumia ngalĩ ma abductiwe, angĩ mooawa. Very many of them. Na kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩsĩwe na andũ aingĩ. Kwoou, eona kĩndũ kĩĩ totonya ũkĩendeesya for a long time. The time is coming. Dan, ĩtawa kyaũ? Nĩ sinema. Nĩ saa yĩandĩka the end. Ĩĩ nĩ yũkĩte yĩandĩka the end. Na ĩla ngũkwĩa professor ve kĩndũ ũtana mention. Ve nthĩ ĩtawa Madagascar here. Yeah, yeah. President anew'aa oto. Ũkethĩa ona totongoesye syana. Where is he today? He is somewhere na huko. Msituni analilia na huko. Nepal. Ona maminista manaĩ mavika vandũ ũkethĩa mew'a Nepalese ta maĩlĩtwe mathambye maaũ na kũla meĩkala. Molĩtwe kana mwĩ maovisinĩ asu mũthũkũme ene nthĩ. Where are they today? Ũmwe ta ũla wa mbesa nesyo na ivũĩwa kĩw'ũnĩ. E mũthei. Ĩla kyesie umana. So, don't, I think kĩndũ kya mbee, Ruto nũvũthĩtye andũ ma Kenya. Ene nthĩ yu. Ene nthĩ ma Kenya nũmavũthĩtye. Statement isu imekĩwa no mũndũ careless ũto value andũ. Mwakilishi ũũ wake ũkamũkũlya kĩndũ kĩtawa shisha. Eh? The status. Na ningĩ ũmũnthĩ nĩ practitioner. Ũmũnthĩ ũkavingũa vaa ene nthĩ no wĩw'e maikwĩa amwe, ũkew'a amwe ũkasya sya ndĩ ũthũkũma. Angĩ ũkew'a mayasya ndĩ, angĩ meũkwĩa ndĩ ũthũkũma. Ala mekwasya nĩ kũthũkũma, nũndũ nĩwaendie sivitalĩ waitwa na wenũka. Lakini sivitalĩ ĩsu ĩkũitie na wenũka, ti ndĩve. Na nĩ sivitalĩ sya makanisa, even sya counties, na private. Na even private. Nayo, Zambia ũkengaa mũsyanĩtye ũkethĩa yo, he gets away with it. Kũu nĩkĩto kwĩa simply, syĩndũ isu na ũneena, na kĩtengĩ our hypothesis ya ũkwĩa. Kũu lĩ inyuĩ nĩmwĩvangĩte, president no kĩvũthya wĩ nakyo. We are ready, we are ready no kĩvũthya, lakini nayo ĩtema, Akamba masya ĩtema ite ya kũvũthya. Bwana ũyũ nũkĩte nĩ kwĩa the issue is, by the way, Ruto na nako focus na atongoia, ndwĩsĩ aithie akwata sympathy vote, alika ta mũsumbĩ. Na nũndũ atindaa, yes, nĩmwona ũndũ serikali nĩ ũmbinĩĩa. Mara nĩmbetangĩiwe security naetewe AP, mara takata, sarakasi mbingĩ ite vala syĩ. Once he got into the office, no lilikana ona you no play the kĩndũ, no play in your nini, in your Ruto mũnini wa mũsumbĩ, commitments syonthe ila waneenie ũmũnthĩ ekaa 360 degrees opposite. So, okay. No kĩvũthya tu, kũvũthya andũ. andũ ma Kenya na kũvũthya atongoi ala angĩ, lakini kyu kĩu, ai, nĩkĩũmũlamba. Nũndũ esa ĩthĩa, it is the country against him. Ona nzamba ĩno ũkamwĩta vaa kwendoka. Ũ, ĩla kĩsa inga. Ii, yandĩkĩla va. Ii, it's a matter of time. Thank you. Sawa. Kalumaita. Interesting times. Iji asya nĩ kĩvũthya, ũla mevangĩte nesa. Nĩ kyaũ ũkwona nĩ kĩtumi kyaũ president kwasya andũ asu maina mũvango? Na nĩmathiũkĩte Kenya yonthe, makasya mũvango woo kwa oyu nĩ one term, mamumya, kevanga maũndũ angĩ. Kwanza, ta Mheshimiwa Kalonzo nũwetete nesa kana maũndũ ma housing levy asu akavetanga, syĩndũ mbingĩ, makaende abductions. Nĩ kyaũ ũkwona ve nĩ ũvungũlu wĩva wĩvo ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩ kana president anene ndeto ta isu? Nĩwĩsĩ, Erastus, nĩthĩtwe nĩ ti mũkũũ mũno siasanĩ, but na nĩnonie siasa sya Moi, na nona sya Kibaki, na ala angĩ maatĩĩe kũkũnĩka sya Ruto. Na game plan ya 2027 ĩkethĩwa ũla ũndũ wĩkĩte andũ ma Kenya, delivery of services to the people of this country. Na tilika siasanĩ, especially ala maĩ affiliated na Mũsumbĩ Ruto ma Ũkambanĩ, kana nĩ zero into Ũkamba, nũndũ twĩ TV-nĩ ya Ũkamba. Nĩtweethiwe na social contract, ĩla yĩtawa economic blueprint na Ruto. Kĩla constituency, kĩla county ĩkaandĩka maũndũ mayo, makekwata, makekwe ndii, tĩkalika maũndũ ma health, ma education, tũkethĩwa na all the departments. Na kĩu kyonthe nĩtwekie na twaandĩka. Na maũndũ asu na kĩla nĩmekĩtwe. Ruto ũkwetye oyu, vaiĩ flagship, ila DG nĩwĩsĩ syĩndũ syĩtawa flagship projects, ũndũ katika county, nĩthĩtwe counties na ĩvinda yasa. Na nũsyĩsĩ flagship projects sya government of Kenya oyu nĩkikĩte off in each and every county. For example? Affordable housing, markets, sports academies, stadiums, ila yu flagship projects, complete level syonthe ila syatiiwe. For example, I come from Kitui. Teka va intervention ya national government, twina tũkwata stadium ta Ithookwe Stadium. Na wathi Kitui oyu, it's a different municipality. Vaiĩ lelũ wĩ Kitui oyu town ũte tarmacked, courtesy of the national government. Billions of shillings. Tena tũkwate, ve kĩwanza Kitui epu. Kwanza vakuvĩ na ngavana wasumbĩkĩte o Kitui. Kĩtawa Ithookwe Airstrip. Kĩminĩte myaka mbingĩ kĩ neglected. But today, nĩkĩkwĩtĩkĩa ndeke. Kitui, Ũmaa Dam, nũndũ thĩna wa Kamba nĩ kĩw'ũ. Ũmaa Dam yanzie 2008 in Kibaki's government, na 2010 ya stop. Na kwakilya ki? Na twaĩ na maminista ona ma kĩw'ũ Ũkambanĩ. Na twaĩ na kĩla kĩndũ Ũkambanĩ, atongoi onthe vyũ. Mũrandi wa Ũmaa Dam ũreviviwe nĩ Ruto 2024, 20 years down the line. Twĩ ona atongoi, twĩ na county government, na twĩ na syĩndũ. Isu syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo wakena Kitui oyu after Mashujaa Day. Siasa nivandĩlĩkie. Kũu nĩkyo kĩndũ president ũkwasya, nũkwĩka na kĩthũi, nũndũ nũthũkũmĩte kwĩanana na Natenda ngũtavye, nĩenda kũnenge. Ũsu nĩ nauma ground. Ũsu kũu kwenyu kũu nĩ town. Kũu Masaku kũu nĩ town, nĩ mwĩkalaa municipality na mwĩsĩ. Ground ĩlĩ ata? Mũndũ kwĩtawa Kĩthioko kũla nĩsĩlie. Nĩthĩa andũ makĩthye mang'oi na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ndĩthye kũu Kanyonyo. Kũu nĩ tindie. Yu siasa sivandĩlĩkie. Andũ no makui, andũ no maũkie Kitui. Maona stadium makũlya ĩ, asa. Yaani maũndũ aa matwĩe ovo. Atũtwĩe o tũtongoeswe syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwĩ lelũ syakwamie tene, ireviviwe. Njo nĩmew'ie, wĩw'ie na Kitui business hub, ya, I mean, vu town, CBD. Biashara ĩ ĩũlũ mũno vyũ. Nũndũ wa Kibwezi, Kitui, Mĩngwani, vala nĩ MCA wa Mĩngwani. Vala na Kalũmĩte na mbothi mũno. Kwa siku. Lelo ũsu akwamĩte kwa siku. So, oyu revive business ata na kidogo ndanamba ũmine avu nĩkenda no waweta lelo ũsu. Nĩtwĩkĩte news va, ala itheka syoo manenganie compensation, no meũkaya. Nakwĩa wĩ vaasa, ndũthi ground. Ĩyo, andũ ma thoko. Andũ ma ũvoo ala tũnakwatie. Andũ ma thoko. Tũkwata, yes. Nenda kũtavya along the road, Thokoa, Mũsuani, Mbondoni, Mĩngwani. Andũ ala, andũ yu manthĩe compensation, andũ mekĩie mbesa mũvuko. In fact, ĩyo mathikoni, mũyumbe wa ngalĩ ĩsu ekĩtaa kwĩa andũ, mbesa ila mũkũĩvwa, please, make sure that you use that money properly. Kwoou, ngalĩko ĩsu yasya maũndũ me sawa. Maũndũ me sawa. Syĩndũ syĩkiwe buckets, kũndũ kwĩtawa Kakongo. Ethĩa Mĩngwani vala numĩte ndũkwakiwa pa Seko University vandũ vetawa Nzatani, nĩvakiwe hostels sya syana. Na vu Mĩngwani town twĩna affordable housing. Na nĩtũkwakiwa market nene vyũ. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ino nĩ syĩndũ sya, na ino, most of these things, syĩndũ imwe na involved. Ekĩta kwĩka intervention, nũndũ counties nĩ ta syĩna problem ya cash. Okay, ũtanamba ivaasa, nĩwaea mũno ngewa ya Kĩtui. President ethũkũ Ũkamba nĩ Kĩtui. Ningĩ eka, nĩwete, vaa nĩ Kĩtui, vaa Masakũ nĩvo kĩndũ kĩeme. Nditũ nĩ ngũsĩ, matinda nake. Na gavana wake mailodge project. Easier. Ikĩtue no TV-nĩ. Wasya vaa nĩvo kĩndũ kĩeme. Na gavana wa Kenya Ndeti, na DG wake ũmũthĩ, mailodge affordable housing, president. Open university. Of course, the latest yo lelo wa kuma Mwala nginya Kangundo. I mean, syĩndũ, vai kĩndũ kĩte vaa Masakũ. Syĩndũ syonthe benchmarking ona SHA yekiwe vaa Masakũ. Reality. Kũu benchmarking yekiwe vaa, na masya ĩ sawa. Kana vaita wĩmina nĩ kana ya mĩnenge clean bill. Ũlei wĩsa kũtavya president kĩndũ nũndũ nũthũkũmĩte. Na wakamũtavya ata na syĩndũ ila ũthũkũmĩte in, like, for example, in Ukambani, for the last 60 years, tũkeka masavu nũndũ mwana harakati vano wa kwĩka masavu. Nũkĩte ũkĩta kwake ũnyũ. Tũkũnĩa masavu investment ĩla government ya Ruto ĩkĩie Ukambani, it is bigger. It is even 10 times kuma independence in terms of value. Thank you. Na syĩndũ ila kwa mwezi syonthe sya kwani. Kwa kwa tena mũno. Sawa. Thank you, Alimaita. Mwende nũkĩte kwaku. Wĩ sawa? Ndatĩka ĩmwe. For the first time, eka nĩtĩkĩlana nake on his opening statement. Yai. Siasa ici ũkĩte. By and large, kĩla wĩkĩte nĩkyo kĩũtũnga kana kĩkwĩnũkya. Yes, aizio. Taeka Kenya nĩ nthĩ yatĩĩa constitution, nĩ nthĩ yatĩĩa institutionalism. Ruto nde ti fit kwĩmbĩa mũsumbĩ wa Kenya. You can't lie under oath. Oyu, anianda professor a confirm. Kuma serikali yalika, serikali ii ya bwana, na nĩenda atũtavye embwa nũmaa ndamu, ndĩ 30% ĩthĩ 20% nĩ contractor, kana ve contractor on site. Ground. Kuma syĩndũ ila, ve contractor on the ground. Kuma, okay. Kitui Ithookwe Stadium ya launchiwa, na ya strip. Na mathi suovu, methũanga ku, nĩ ndeke syana ilandĩte vu. Na andũ aa mekũĩthya mang'oi kĩthioko, nĩmeũtũmĩa airstrip ĩya. Esĩla kĩthioko, na nũndũ esĩla kĩthioko, na ooka Kanyonyo. Andũ asu majority, andũ ala mavaa Ũkamba, the priority though nĩ, yes, nĩ airstrip, Kitui. Na andũ ala masurroundĩte vu, look at the community. Andũ asu mena kĩw'ũ. Kĩndũ basic. Andũ asu malelũ, what is the status ya malelũ moo? Lakini nũndũ aneena nesa, very muhimu. Nĩmwe serikali yu vai vandũ katika constitution ĩla twĩ nayo. Ĩnĩ kwasya mũndũ athwe kũu. Vai vandũ katika constitution ĩĩ twĩ nayo, vekwĩwa andũ makwatwe kya lazima na angĩ mayũawa. Vai vandũ katibanĩ kaa twĩ nako, ũkwĩwa budget so far. It is almost ila macollectĩte. Ekũtũtavya syĩndũ isu tu makũnĩte. Na nũseo ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye mamanye kana serikali ũ, vai serikali waakũlany'a mbesa mbingĩ tono in the same period since independence. Andũ ala atumĩa maĩlĩte mbwe mayie account for over 12 trillion. Na ũkongelany'a na mbesa ila sya ũkova makovete. Okay. It's almost, actually, it's almost close to 16, 18 trillion. Mbesa ila so far you collect na grants, everything. So, in this case, Serikali yu wĩ on record. And by the way, ĩyo kĩumo kĩko kwa andũ amwe. Embwa vaa ve Mũkamba ũtonya ũkĩla aneenee Ruto. Ũla ũvutĩte Akamba ta kĩndũ kĩngĩ. Vai mũsumbĩ under the sun. Twambĩĩe na Kenyatta the senior. Tũke President Moi. Tũke Emilio Mwai Kibaki. Tũke Uhuru. Vai mũsumbĩ wavuta Akamba tondũ ũvutĩte. Almost the senior most wote nyumbani. Okay. Nũkwĩw'a ũyu. Kameva, Kameva, nũkwĩw'a ũyu aete ngethi sya PS Mweke. PS Mweke. Simply because aendee o pro develop nĩ kana ũngame Kitui to no governor. We know all these things. Nũndũ PS nĩ wa nthĩ yonthe ya Kenya. Why would you just be circling around the same village? So in this case, in this case, nũndũ syĩndũ ila mekwala andũ maingĩ mekĩte makona. Actually, it is the country against one William Ruto. Na yu, nĩwĩsĩ andũ aingĩ ala ũkwĩw'a yu mena vinya wa ũkaũngama vaa maneenee serikali, na ala maĩte, na ala meoya nthĩnĩ. I can tell you, ĩla case ũthũkana, wĩw'e chamber, ũkakũnĩa mũndũ ũme simũ akakwĩa, "Mwana, ndũke ndũkaĩsa ũweta kĩsevenĩ kana andũ asu nĩmesĩ." Erastus, yeah. Mwine ngũnenge mwanya kidogo tu. Yes, a minute. Nũndũ ngewa, ve kũndũ ndinji wakita Ngai. Na kĩndũ kĩmwe namũtũngĩa ũvea nĩ kwĩthĩa, number one, eya ũkũlya ndesĩ Ruto endaa kanisanĩ ĩva. Ve statement yake confirm kanisa ũla wendaa, nũndũ nũwetie bishop ye ngoo, nũndũ mamũkuĩte. Kwoou nĩngĩ bishop ndakua mũndũ ũte mũshirika wake. Kwoou aiye, yego nĩwetete Moi kanisa ĩla waendaa. AIC. AIC, not this, ũnonge ndiĩsĩ. Kwoou nĩtwakĩla. Yeah. Kĩla ngwendaa kũweta nĩ kĩĩ, no ati. Nĩwĩsĩ andũ meona kĩndũ kĩĩ tũneenea ũmũnthĩ ta presidency. Game plan ya 2027 nĩ kũ apply across. Nĩenda na ndinji ndakateleme. I cut across counties na ivĩla syonthe ila syĩnasyo Kenya. Sure. Nĩwĩsĩ andũ manangiwe na ũsisya Ruto na molwa nĩ wĩa ũla manengiwe nĩ ene nthĩ. Nĩtũkwĩsa kũka vaa Masaku tũsisye silikalĩ ya Wavinya Ndeti na ya Ndinji yĩendee ata. Kĩla vandũ. Kĩla vandũ. Na Kitui, ona MP, ona MCA. Andũ manangiwe nĩ kũovatekwa nĩ siasa sya mũsumbĩ molwa nĩ maũndũ ala maendee. Lakini game plan ĩĩ tũneenea mũno nĩ ya nĩ ya presidency, yes. Kĩla ngwendaa kwasya nĩ kĩno. Bwana Erastus, vaiĩ kĩndũ, ona ndeto ila Ruto ũnaneenie. In fact, kwĩta mũndũ mũkabila na kwĩta mũndũ kĩng'ei, kyo kĩthũku nĩ kĩva? Kũmwenda na akili. Twĩthĩo nesa. Kwĩta mũndũ muuaji, ĩtũthĩo nesa. Kĩkamba nesa. Na kwĩta ndia, kĩthũku nĩ kĩva? It's a game of masyĩtwa ya kwĩtana masyĩtwa. Vai masyĩtwa manetanwe yo. Ti masyĩtwa. Tũthĩo kavola na nindi. Tũthĩo mbola. Ve kĩndũ waneena and I agree with you. Vaa andũ nini, including professor here, ona kũka, ũkavĩndũa kula yaku ũkoka vaa Masaku. You wĩna right ya ũdemand Wavinya Ndeti Mwangangi. Nĩ kyaũ mwĩkĩte kana nĩ kyaũ mũtekĩte? That one I agree with you. Exactly. Lakini kĩla ngũkwĩa na ngwenda kũcorrect nĩ yalĩ. Ĩla mũndũ ũnwĩtwa muuaji, wĩtwa muuaji nĩkĩ? Nĩtĩthikĩte syana sitũ vaa Masaku. Lakini ko Ruto nesa kũkwata kisasi ya tuwe waye kĩthitũ kya ũprotect Kenya. Etela nani, makosa ala mekĩtwe DG vano Masaku County nĩ maingĩ mũno vyũ nani. Lakini nĩ Wavinya Ndeti wĩkĩte, nĩ DG Mwangangi wĩkĩte. Ĩtũkwatania vo. Okay, okay. O ũndũ ũvwa in the constitution, na nĩ mũtumĩa vena asie mũtumĩa ũũ nĩ lawyer. Na nĩ mũnene ndaya mũno vyũ. Katika katiba kaĩtye nĩ Kenya, katiba ka Kenya nĩko recognize 48 governments. 47 county governments and one national government. So, vaitw'ĩkĩka kĩndũ kyonthe kĩla kĩthũku kyeekwa Masaku. DG yenzini. Na twenda kwasya ũyu. Ũkĩ njo. Ũyũ nĩwe twenda kwasya. Ethĩa nĩ ndeto Ruto ũtamũkie ta mũndũ. Isu no tũme discuss. Okay, lakini vaitw'ĩkĩka. Kwatha kũ? Vaitw'ĩkĩka. Vaitw'ĩkĩka. Kwatha kũ? Ende mwonene. Tũmbetele nĩ mina nũngwasya. Ĩna ũnenge mwanya wa Ruto mwene ya kwatha. DG nĩkilĩtye ki. Eka, eka. Ũineena ta mũnene wa mbunge na ũnene. Ũkalũmaita yu. Nĩasya atĩ, nenda kũsama. Lakini ndi kĩndũ nesa weta nũndũ nĩna interjectiwa nĩ mũnene vaa. Weta yu. Na nĩwĩsĩ nĩ mũtongoi, nĩ mũnene, DG. No nginya nĩmũnenge mwanya. Kũu nĩendaa kwasya vai kĩndũ Ruto, na kĩu kĩnenda kĩthi on record. Vai kĩndũ naaweta mpya katika politics. Okay. Na walika siasanĩ, wĩthĩaa wĩsĩ walika katika space ya kwĩtwa masyĩtwa na kũmbĩĩsya syĩndũ. Na DG kĩu nũkĩsĩ. Na nĩkyo kĩtumi waisye we ndena thĩna wa masyĩtwa na mwamũta. Na we ndena thĩna wa masyĩtwa, mamwĩtaa na Kenya onako mĩkombeana na nthĩ ingĩ. Tanzania tyonie ũndũ kwendie, ma opposition leaders movetwe monthe, amwe makiswe na treason. Lakini vaa Kenya, opposition leaders imwĩta wewe ni muuaji, wewe ni nini? Lakini tiki, na ndatumwa mũthenya ũno. Okay. Na maendee na mesungwa nĩ silikalĩ, mena ma bodyguards, Thank you. Mena kĩla kĩndũ, courtesy of government. Asante. So, ndwĩsa ũkombea syĩndũ imwe na kĩla kĩendee Kenya. Asante. Na ĩtu kĩtumi ngũkwĩa, payina, ningĩ DG twĩ nake vaa, nĩnĩsĩ katika opposition, ena nde kĩndũ ũtonya ũweta today, tũtavya inyu opposition, mwĩ ready ata kũface Ruto? Nũtonya kwĩthĩa ũla ũkwĩyumĩlya amumye nũũ? Yu nokyo nĩ ĩkũlyo nene. Nĩ watũkĩte. Na malĩie kwĩthĩa na press nĩkĩ? Ũkĩte ũsũngĩe. Lakini syana ingĩ vatumwa kaindo, ũkwĩthĩa masembete katika press mamũsũngĩe. Lakini kĩndũ kĩla kĩwetiwe nĩ kĩito. Thank you. Nĩmesĩ nesa kabisa ukweli. Asante. Mwende ana ateti twĩ kwaku. Nĩkyo United Opposition yaĩle kwĩka nĩ kenda ũsĩthĩa nĩmaminana na ndeto ii sya president kwasya kana we, kana president ũkwasya, "Inyu mwĩna mũvango na mwĩnzinda, ngamũnĩkya kwakya tene tene." Opposition nĩwona nĩyĩpangĩte nesa ũndũ vaĩlĩte, kana ve vandũ yaĩlĩte kũkasa nati kidogo nĩ kenda makeanĩsya ndoto yoo ya kũmũtw'ĩkĩthya president one term? Nĩasya ĩla tũnaneenaa vaa wakyumwa, nĩnaisye, o tũikosoa opposition. Katika ĩla ĩtawa planning na strategy, nĩasya ũsu nĩ wonzu ũmwe mũnene wa opposition, o united opposition. No twende na kuona atongoi maithi kwa Raila, hasa mũno mũno akuĩte ng'ombe. Ũtanamba endea kidogo tu, mwende kidogo tu. Nũndũ nwanena vu, Mheshimiwa Kalonzo kwĩ yo ngalĩko sya Murang'a, nĩwĩaweta kana wakana ũũkĩte, nĩw'o atonya itha maivanga savalĩ ũthikũ. Nũseo asyaĩĩsya makamanya that information. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ, naw'o, ũnewie naweta nasya kĩ strategy. Kĩkw'ũ kya mũtongoi mũnene ta Raila nĩ kĩkw'ũ kya kĩsiasa. No nginya ũkathaũka kĩsiasa. Na nĩw'o wĩwie ndiweta, wasisya profile ĩla ĩendete kwa Raila oyu, nũndũ ĩendee na kũatĩanĩa. Ona kau nĩtũkũĩa, kĩsiasa wĩthaa mwaendie ta mbee ĩ mbee. Na nĩtũnonie andũ ma Kĩĩmanĩ matwaa nzaũ syoo, na nĩtũnawetie vaa. Na ĩnaĩtye kĩ-mbaĩ, na ithyĩ ta andũ me ĩlembeta ya Lower Eastern. Tũtw'ĩke tũkaenda ĩlevenĩ, tũũngamĩte ithyĩ on our own, kana tũtw'ĩke tũkaenda na united opposition, kana o kĩla tũkaenda nakyo. No nginya tũkemba ũthũka maũndũ ala ma kĩsiasa ta mbaĩ. O ta mbaĩ yu. Ta mbaĩ. Nũndũ nĩtũnaisye vaa wakyumwa kana mbaĩ ya, kana community ya Nzaluo, vandũ va myaka karibu 40, mayaaona mũtongoi ũngĩ eka Mheshimiwa Raila Odinga. Na following yoo na loyalty yoo kwa Raila ĩnaĩ kĩla kĩwango kya kũtw'ĩkĩthw'a kĩthĩa Raila ĩta ngai mũnini, ona ti ta waĩlĩte ũkw'a. Manaĩ that level. Na yu mbaĩ ĩno yĩna kula o mbingĩ. Itonya ũtuma mũndũ atw'ĩka mũsumbĩ. Nĩla ĩtawa decisive win. Yes. Na mbaĩ ĩsu nĩyaĩte kwĩvaaw'a kĩsiasa, o ũndũ mbaĩ ila ingĩ sitonya siende na kwĩvaany'a. DG na Kalonzo, party leader woo, na andũ onthe atongoi ala me katika kyama kya Wiper. No nginya makamba kwĩanĩsya kyu, na maikĩanĩsya kwa mĩtũkĩ. Ĩvinda yĩla mũutano wa siasa ũendee, nĩasya kũtw'ĩka mbaĩ ya Kĩĩmanĩ nĩnaendie mbee witũ, yĩu nĩ ĩtambya. Ndũkese kũlwa kwa oyu ti ta mena candidate wĩthonoete. Nũndũ former DG, former deputy president, sorry, Rigathi Gachagua na makũlyo maingĩ ma kĩmĩa. Kana we nĩwĩtya kĩvĩla. Na Mheshimiwa Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe aendee na kwĩvaasya mbaĩ ya Kĩĩmanĩ mũno o kwa matukũ maingĩ. Kwoou nĩmaĩlĩte kwamba kũact kĩsiasa, na mbaĩ nĩtwaĩlĩte kũact kĩsiasa. Tweke ũtinda tũanaonziĩte, tweke ũtinda tũsũanĩĩte kana nĩtũkũthi kana tũikũi. Mbaĩ ĩmanthe indo. Ona etha no nzaũ itatũ, kana no kĩkamba. Tũkai kĩkamba. Andũ kũu kwitũ mevaaw'a na mbũi itatũ. No tũiona mbũi etha tũi na mbesa sya kyaũ, okay, sya ng'ombe. Twambe kwĩanĩsya kwĩvaany'a ku kwa kĩsiasa kwa mĩtũkĩ. Na tũivetanga ĩkoani yu ya tũyaĩ kũombolesa Raila. Kũi mathikonĩ make ti kũombolesa Raila. Kũombolesa Raila nĩ kũanĩsya kĩthĩo kya mbaĩ ya Nzaluo. Okay. Kwoou kĩu kĩndũ maĩlĩte kwĩka mĩtũkĩ, na maĩlĩte kwona strategic opportunity isu, na maimyosa kwa mĩtũkĩ. Na maimĩkĩnenga ũito ũla waĩlĩte. Na maimantha atumĩa ala me kĩtumi ma Ũkamba maende katika delegation isu. Okay. Nũndũ kĩu ti kyo kyaĩlĩte kwĩkwa kĩ-mbaĩ. Ĩĩ, kwoou mbaĩ ya Kamba nĩyasĩthye na atongoi matonya kũtũmwa matwae ũyumbe, okay, twĩ na kwĩvaany'a kwa kĩsiasa. Nũndũ Raila, Mheshimiwa Ruto vu nĩwatambisye mbee, amũnenga state funeral, na amũnenga commendation ĩla nene vyũ ya civilian. Kwoou SGH. Nĩmaĩlĩte kũkita navu kĩsiasa. Twoka vaa kwa Mheshimiwa Ruto na kũtw'ĩka wĩkĩte project mbingĩ, na kũtw'ĩke na maũndũ maingĩ wĩkĩte Ũkamba. Kĩu nĩ debatable kũu kwitũ kwa Ũkamba. Kwĩna syĩndũ sya ila twĩtaa priorities, na kwĩna reality ĩla yĩw'o kwa ground. Nĩasya, nũkĩte nauma Ilovi saa 10. Na ve kĩao kĩ vaa land ya mawe. Nĩasya Mheshimiwa Kenyatta athũkũmi na tamu yake, project ĩsu yatialĩte kĩao kyu, na nĩasya, intersection ĩno ĩ vaa kwa kũlika kwa Songo ya Mua, ĩla yĩna kĩao kĩ ĩũlũ. Project ĩsu yatialĩte vu. Na yu nĩ myaka 3 project ĩsu yandifandĩiwe. Na ĩno nĩ corridor, ti Ũkambanĩ wĩ w'oka. Nũndũ yu wasisya kaũntĩ sitũ si itatũ, ĩsu nĩyo corridor ya ũlika Ũkamba. Na nĩvo ĩla twĩtaa artery ya nthĩ, na vala Akamba mavaitĩkaa. Kũtwĩa ũkĩlĩle wa ikwaka ndia, na ndwamina kĩao kĩĩ kitũ, nũndũ nĩwe wandifandĩie. Nũndũ project isu syakitie kũlea kũfandiwa. Syaĩ na budget syandifandĩwa. Mheshimiwa Senator Maanzo vaa, nũwetete mala maingĩ ũndũ ũendee na kũkitĩa ka funding ya Thwake, nũndũ nĩyandifandiwe. Na isu nĩ project sya level yaĩ ĩũlũ mũno. Syaĩlĩte sya nindĩa mbesa mbingĩ nũndũ vai contract syaĩlĩte kwekwa ikamina wĩa woo. Yafandiwa. Waenda project isu ta isu sya Kitui, isu syĩkiwe purely kĩsiasa. Na ũyũ NDG akũlya, nĩ ndeke siana ilandĩte Kitui kuma sherehe sya Ndelwa. Na ndũkese kũlwa, ve airport ĩtawa Isiolo International Airport. Isiolo. Kwanza ĩsu yaakiwe na project ya Vision 2030. Na maaka kĩla kĩndũ na yathela. Ũmũnthĩ, na ala matwĩthukĩĩsye likai online oyu, ũmanthe ndeke ya ũi Isiolo. Nĩ kenda ũelewe kĩndũ kĩĩ twĩta prioritization nĩ kyaũ. Ala mesĩ Isiolo, ve ndeke ĩmwe nesĩ ĩno yĩtawa Renegade. Nĩmo maendaa ku. Lakini nĩ kenda ũkwate ndeke ya ũi Isiolo, wĩawa tũyĩsĩ ndeke ĩsu ĩkai ĩndĩĩ. Wa ticket, lakini tũyĩsĩ ĩkai mũthenya wĩva. Weteele nginya ĩla andũ ĩla ĩkausũa. Ĩla ĩkausũa. Na yu kwa mũndũ wa travel yake, ethĩwa wendaa ũi Isiolo ũmũnthĩ nũndũ wĩna wĩa wĩku, waĩlĩte kũthi. Lakini ve international airport, ava ndeke ĩlandĩaa avo. Nũndũ wa ĩla twĩta prioritization. Okay. Ũmũnthĩ Kitui na andũ meana maĩlĩte kũũlũka na ndeke ũkai Kitui. Eka andũ ma siasa ala me ngutionĩ. Asu wĩw'a maiwetwa. Pengine nomo mena mbesa sya kũchata chopper maende. Ndĩsĩ DG katika opposition kana mena andũ matonya ũchata chopper. Nũndũ moĩ matilĩilwe. Na tabu isi yavingiwe. Kwoou wasisya katika prioritization, Kitui ĩsu ĩnaĩ project ya kũlinda andũ metho. Okay. Ona malindĩtwe metho, andũ ala manaendie stadium manakĩtĩte kũĩvwa. Na ala me ground ma confirm. Nĩ kenda kĩwanza kĩketha kĩ kĩthei, mũsumbĩ akwate aibu. Ĩĩ, ĩmina. Kwoou, nĩkũnanenganawe kĩndũ. Ĩla tũkũelesya context ĩno na ona project yu ya Kitui yĩkiwe, tũyaĩte kwĩtya apology. Nũndũ ti favor, nĩ right. Mbaĩ ya Mũkamba na andũ ala me Ũkamba onthe nĩmaĩvaa koti ta mbaĩ ila ingĩ. Twakũnie kula upande wa silikalĩ, tũtakũna kula upande wa silikalĩ, mũndũ ũla atw'ĩka mũsumbĩ atw'ĩkaa mũsumbĩ witũ ithyonthe. Kenya yonthe. Na nĩtũwetete mala maingĩ. Mũsumbĩ no kwĩsa kũka Ũkamba, anewe ndaĩa syake ta mũsumbĩ. Ĩĩ. Nũndũ nĩ mũsumbĩ wa kyaũ? Wa Kenya. Na nũndũ andũ ala me ngutionĩ na me ala tũtaa appointment make kũu ground. Nasũanĩa vanini, trip ĩla ĩngĩ ĩnaĩ ya mũsumbĩ ya kumaala ndambũka syake, ĩnaĩ ya Ũkamba. Aendie Western ata? Kakamega. Ĩkũlyo ĩsu noni andũ mayĩkũlya mũno. Kũtwĩkie ata? Aiye. We anaisye 2 weeks. Trip yake ya Ũkamba yatĩiwe nũndũ wa kĩkw'ũ kya Kĩkw'ũ kya Raila. Na ĩkyo reason ĩla twanengiwe. Na atw'ĩka nĩwa cancel kalenda yake kwa mĩthenya ĩsu. Kũtwĩkie ata? Nũkwatie mwanya wa ũi? Western. Western. Na wa Ũkamba ndwĩvo. Wa Ũkamba ndũkwoneka. Ndambũka ii ũendeesye, vai development ũendeesye. Aendeesye siasa na campaign. Kwoou tweka ũtinda tũikengana kana ve empowerment iendee, nĩ siasa. Na andũ ala me syĩndũ ila iendee, na aa ma opposition maĩlĩte kwambĩĩsya kũisũanĩa mũno. Syĩndũ ii syĩtwa empowerment, ona andũ makeĩtwa, ũkewa ve empowerment program. Na mũithi mũinengane kĩvandĩ, kĩrekodiwa, wĩnewa 3,000. Na ũyĩwa ũkatũmĩwa mbesa. Ndĩsĩ empowerment ĩsu nĩ yĩva. Na ndĩsĩ kana ĩsu nĩ nzĩa ya kwĩtha tũileak. Ĩĩ. Kana tũikũna ũlũsani wa kula syĩkũnwa. Na ivandĩ ila ikwete kwosanw'a yu. Nũndũ andũ makĩũka makamobilizewa, ta yu kũya Ilovi nĩsĩ, syĩndũ isu niendee. Wĩw'a ũilyĩ ũkew'a kwĩ kĩkundi kya aka kĩkwĩtwa nĩ First Lady, na ũyĩwa nĩ empowerment program, na mũyĩwa nĩ lasima wĩna kĩvandĩ kyaku. Na vala mũi mũikesa kwona vandũ mũũkomana, mwai nguruvu ya andũ 100. Mũyĩwa kĩla mũndũ atinye kĩvandĩ, kĩvandĩ kĩyoswa, na ũitũngĩwa andũ wa 2,000 kana 3,000. Mini ya mwindai. Ndĩsĩ kana ĩsu nĩ kula iendee na kũnwa in advance, kwĩsĩ kwa coronation ĩla twonie Tanzania, kana nĩ kyaũ. Lakini vala Kenya ĩvikĩte na vala tũĩ, ithyĩ ta nthĩ ya Kenya, syĩndũ isu siitonyeka. Coronation ĩyo nĩĩkiwe Tanzania. Na me andũ methaa matũlĩte, mesa kũlasimĩka kũi streets-inĩ. Ve kĩwango ũsukuma andũ mbee wa vu makasya kwĩthĩwa ũndũ kwaĩ na ĩthĩwa. Nĩ kenda aki yĩanĩe. Okay. Na naisye, syĩndũ ila siendee Tanzania ii vaasa naitũ. Kwoou mũndũ ũkũnĩthya kula na andũ ala metya kula, methe mesĩ Kenya, na wave ĩno ya change na reform ĩendee na ũsweep ona kũu Kenya. Nithyĩ twamĩambĩĩe, ũenda tũkamĩsyokea 2027 tũminũkĩlye. Nũndũ twonete nthĩ ingĩ iminũkĩlya. Kwoou opposition, ekai ũkomea metho. Kũla me silikalĩnĩ, Kenya ndia nĩsyathelile. Thank you. Tumia ndeto ĩsu. Kalumaita kidogo, yani no andĩka points, lakini ve ĩkũlyo ũkũlilye, na nĩyo ngwenda DG oselele nĩ kenda tũke kwaku nthĩnĩ wa points isu. DG, nũlikana Kalumaita ũkũlya kana opposition mwĩvangĩte ata? Nona wasya nũsũngĩa. Oh. Ndio tũsũngĩe. Okay. Kasũngĩe. Nenda nĩtavye ala matũsyaĩĩsya na mbaĩ ya Mũkamba mũno mũno, ya kana ona maikembwe na nzika. Twĩ set and we are ready. O ũto. O ũto. In Kenya ĩ wĩw'a mũndũ ũũ nũũvũthya andũ ma Kenya, ũkwĩtwa Ruto. Ĩ ũkwĩw'a aineena syĩndũ isu nũneena. Syĩndũ imwe nĩ kwĩmbwĩa plan ya mĩmantha, ũkethĩa Ekwatya vaa, akakwatya vaa, akakwatya vaa, lakini nengĩ nĩndĩendeea na ũmũconfuse. Twendeea na ũmũconfuse mpaka andũ ma Kenya mũikembwe na nzika. Even siasa sya ndĩni ipangawa within less than 3 months to election. Lakini nĩasya, even as we sit here, ta United Opposition. Kavinda kala measya mwĩ na mũpango. Isu ĩ siasa. Isu ĩ siasa. Nĩ siasa nĩ kana, wĩsĩ, ĩla waneena blanket ĩsu, andũ maku meona wĩ confident, nĩwĩsĩ kĩla ũkwĩka. Na aya angĩ nũke, nĩ kwenda ũmatelemya. Lakini mũno mũno, Ruto ndeũneena ũu nũndũ wakyo. Eneena ũu nũndũ wa kĩvũthya kĩla wĩ nakyo kwa andũ ma Kenya. Kũmũteea kuya. Eteeo naku. Erastus. Naku. Nũkĩta naku. Na nenda nĩ kana nĩ mũtia. Tambĩthyo kuya. Tambĩthyo nĩ kĩndũ kĩtawa kuya. And by the way, kũu kũi mũndũ wĩkuya ta Ruto. Nĩkĩ? Ũko kũtelemwa no mũika. No kũkĩ wethĩa akwatiwe ĩvia ona ndasaini finance bill. Ethĩwa mbunge yamina kũimpandwa. Nũsu nũĩtie andũ make State House ya nũ. So, in this case, lango ya andũ maitũ nĩ kana, in short, yes, state, maikaitake serious statement isu sya mũsumbĩ. Ona ala ndunianĩ ũmũnthĩ, ala methĩĩtwe ne one term, na nĩ ũkũtalĩla nthĩ mbingĩ piũ. Ila oyu sikũnĩte within the continent ya Africa na nza. Na nza. Aingĩ mo manembwa ona kĩvũthya kĩu kĩno. Lakini nũndũ ĩ nthĩ namĩsisya nĩkwatanĩte. By the way, nĩnaumie vaa naĩ Kisii. Na twaĩ twamina, na tũtaminĩte kĩla kyandwaĩte kuku. Within Kisii, mathiko manaĩ manene mũno. Wethĩa ona kũneena tĩineena nĩtambĩte kũconfirm kana one term. Kuma Kisii. Kisii kĩla kya Nyanza. Kuma Kisii na twambĩĩa ũsyoka. Everywhere we stopped ona Bomet. Na one term. Na vu nĩ ngome. Nĩendete na Mheshimiwa Kalonzo, kaungama Kericho. Kuja Nakuru, tukaenda sijui wapi, Baringo hapo. Kila kitu one term. Na nĩ ene nthĩ. It is not even, ti aĩ nĩ wona ũkĩla mbee introduce kĩndũ. Wanaanza tu, wana erupt. One term. So, kĩla ngwenda kwĩa nũndũ we, wasisya UDA na serikali maendee kũsherekea mũno, kwĩthĩa Raila atevo. Nũndũ meona yu it is a walk back to State House. Meteele kĩu. Meteele kĩu. Yu, Almaita? Erastus na DG ve ndeto wetie. Na ngwĩtĩkĩla nasyo isi, Mũkamba isie, ĩtema ĩtĩa kĩvũthya. Kĩvũthya. Na kĩvũthya kya kĩu kĩla namwĩw'a nakyo na opposition, na ĩla ĩkwĩtwa United Opposition, ĩtakĩnenange mũno vyũ. Ũndũ yu measya twĩ na mũvango, ekana nake Alonze, mweke, ekana nake anene ũndũ ũkũneena. We have a plan. We have a plan. Thĩna wa Kenya, Kenya yu yaĩ me planning. Mesi plan mũno vyũ. Lakini kĩndũ kĩtawa implementation, whether national government kana county government, ndũvethĩa thĩna. Ningĩ tũikwetela maendee no plan. Na nĩ asya ati, wa clarify wasya Akamba mapangĩte kũthi kwa Raila wa kana. Nĩ matukũ meana after burial. Thĩna witũ ta Akamba, na kĩla nĩthĩaa na thĩna nakyo, na kĩla kĩtũvataa ona ũkwata ũsumbĩ, nĩ kwĩthĩa twĩ indecisive na kũlea kwĩka syĩndũ ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Na ũkwĩthĩa vaiĩ kĩndũ kĩnatũsiĩĩa, nĩthyĩ twesiĩĩa na twe limit. Ekũyũ mena candidate. Akamba mena candidate. Nĩwonie Akisii ũndũ mookie, ũndũ mena candidate, ũndũ maendie kĩoko tene. Mbalũnje syaendie kĩoko tene, na Tembeo na ndeteela. Lakini yu Akamba, nĩnĩsĩ, ngaũtavya kĩla kĩ delay kĩndũ kĩĩ, ũlanĩlwa mũno, nũndũ nyie nĩkalaa ground. Yu, nenda ũtwaa ng'ombe 100. Na yu kĩla mũndũ wĩtĩtw'e ng'ombe, ngavana Wavinya ete 10, ngavana Malombe ete 10. Wĩna evidence kana emetĩtw'e ng'ombe? Ndina evidence, lakini ndiũkũtavya kĩla kĩendeea. Nĩũtũya kĩla kĩte. Ai, ithyĩ twĩ nake vaa. Ala vya nĩwĩtiwe ng'ombe. Nake nĩwĩtiswe. Nokwĩa ndawetee vaa. Yu kũkwĩthĩa twenda ng'ombe 100, tũtwae kwa Raila. Lakini twĩna presidential candidate na nĩsĩ na capacity ya kwatwa na ng'ombe ta 20 kana o 10, which is okay. Katika matanga ndũtalĩwa no kũya na briefed. Na kwinya ng'ombe syaku no kũkwatĩane na atumĩa ala ma Kĩkamba, na DG, na mangavana maku, na ma MP monthe mũkwatĩane. Kĩoko tene, mũthi vika vu kwa Raila. Mũkwamba ũtangaza mũsimamo. Mũkwamba ũtangaza mũsimamo. To something on this bit. Yu nĩasya atĩ, enda na DG o vanini tu, nĩngũne, o vanini. Nĩ ya kwa Raila. Please. Na ũkũlya kidogo. Akamba nĩ Wiper. Nũndũ nĩw'o tu wasya nĩmetiwe. Ningĩ naweta three counties. Ndinasya Wiper. Ona no tũvulane ithyonthe twa, tia na Akamba ma Wiper makatwaa ng'ombe isu. Nĩvakethĩwa na andũ mate ma Wiper. Kwĩ atongoi ningĩ atumĩa ma tene. Council of Elders ala ma Ũkamba. Of course, ma governors monthe ma Ũkamba tio ma Wiper. Okay. Na most of them are MPs tio ma Wiper. Ndikwenda mavangĩa kyathĩ kyoo, ngima, kabii ka ũme kauwa kĩla mavangĩte kũua. Nĩmakathi wa kana makaue kabii ko. Lakini katika point kidogo, kidogo, tena katika point hiyo nataka ni clarify. Peke ndo kidogo. Na wende tafadhali. DG. Peke nĩkwenda clarify hivi. Kwa point ĩsu ya ng'ombe isu sya Kitui, sya kwa Raila. Yasya ng'ombe isu vai vandũ itauma. Na isi ng'ombe isu syamina kuma ona etha DG waumya yake nini, yaĩte kũtalwa ta metiwe maemie. Syaĩlĩte kũi kĩmbaĩ. Okay. Nĩw'o naisye ng'ombe isu ona ikauma va. Ona ikauma va. Ona ũkaumya yaku. Ona waĩlĩte umya ĩmwe. Ti wa kana. Ya kĩmbaĩ. Ti wa kana. Thank you. Ĩĩ, ya kĩmbaĩ. Sikatwa ng'ombe. DG, nĩ kana tume, DG, nĩ kana DG asũngĩe. Nĩ kana asũngĩe masya atĩ, nĩwĩsĩ mũnene wakwa Jona na mbone. Ve kĩndũ kĩtawa too good, too late. Too good, too late. Na mũtumĩa ũyũ ve kĩndũ waweta, professor. Every problem, onethĩa nĩ ava, onethĩa yĩilyĩ ata, waĩle kũ take opportunity, kana kwosa opportunity ya kĩla kĩndũ kyonthe vyũ. Na ino nĩ siasa. Na nĩ siasa ya national government. Na ũũ nĩ ũsumbĩ vaa vai ngũĩ. Ĩtũtonya ũthi wa kana. Na tũkatwaa kĩla tũng'ombe nikatwawa nesa, atumĩa matwae. Kũla syumie nyie, nĩkĩtovoete, ndĩsĩ syumie kũ, nikatwawa. Lakini too good, too late. Okay. Na kũthi ĩla political statement, mbaĩ ila ingĩ register, na Akamba nithyĩ twĩ na potential presidential candidate, ũthiaa ta ũtonya ona kũtongoesya asu angĩ, na ũtonya kwĩthĩa ta flag bearer. Asante. Kwa nithyĩ twathi ĩtina, nĩtwatiwa na Gachagua, nĩtwatiwa na Natembeya, Thank you. Na andũ ma mũthemba ũsu. Kĩngĩ ngwendaa ũweta nĩ kana nĩmine. I think we ũnamina. Okay. Kaishu nĩ kuno nĩ kaishu kũnendaa tũmine nũndũ wa masaa, nĩ masaa mũno. DG, ve kĩndũ wendaa ũweta, lakini wesa ĩthĩa kalĩmaita, ndaenda ĩtilwa. Oh. Weta. So, ti kũweta, nenda ũ correct impression ũke ũ create. Ya, nĩtũseleetwe kũthi kũya. Yeah, too late. Raila ti village person. Vu veendwa na mĩvango. Nĩvavangĩtwe nesa. Ũndũ aa makathi mũthenya wĩva, maketeelwa ata. Ũkathi ũkeyĩthĩa wĩ weka, ĩ vandũ. DG ala maendie tene, maendie na mũvango. Eka mine, kinena tũmine issue. So, na number two. Ĩ, no, number two. Akamba nĩmeyũmbanĩtye kũthi vaya na ng'ombe, ona ta embwe siendekaa 100, kana ona siendekaa 1000. Kwĩ aũme na aka able, ona mate ma siasa, matonya umya ng'ombe isu makasya nyie kyengonĩ kya kwenda imũtila isu mũtwae. So issue ti ng'ombe ya ĩtĩtĩtwe tĩsangĩa ye, na ni eka kũete that impression isu. Kyu nĩ kĩndũ kya, nĩ kĩndũ willing. Ona my party leader wĩthasya. Vaa kwake ata? Ve more than that. Ila tũniti tũtonya ũthi tũkatila tũitwaa, lakini ĩsu ti yo point. That should not be the point. Elders nĩmevangĩte nesa na atongoi and led by His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩtĩmbwe mbondo wake nĩngwĩkw'a kwenda kwa Ngai. So in this case, vaiĩ ĩvinda yĩtawa kũselewa. Na yu, nũndũ waneena kyu, eka nĩmũsomethye o kidogo. Nũndũ saa ingĩ no ũneene o syĩndũ imwe nĩ kũlea mana. Mũnanawa, syĩndũ imwe ve kĩndũ kĩtawa projecting power. Mũsumbĩ wa America akatw'ĩka avĩtĩte vaa. Ũndũ wonaa Pope avĩtĩte ayasya waathima nthĩ ĩsu. Vaa ona mũsumbĩ ndokĩla vaa airport, ai vandũ. Kĩla syonthe, ndeke syonthe nthĩ mbika akesa ũvĩta. Kwoou ve ũndũ ũtonya kũsemba mĩtũkĩ ũkethĩa yu. So, syĩndũ imwe nĩ ve dynamics imwe ngwenda kũvundĩsya. Nĩona ũisemba mũno, lakini andũ aa ma UDA ti ũmwe break. Ũndũ no kĩla kĩndũ, nĩwĩsĩ saa sya ĩla yavika ya ũkai. Ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũkatendelũka. Ĩkathi mũtĩ ũla next ĩkatendelũka. Ĩkesa ũkĩmea ĩvikie ĩkathi. Kĩla nĩ issue ya, kĩla nĩ maũndũ ma UDA. Twamina. UDA nĩyavanga mathiko ma Raila nesa, na kĩla kĩndũ kyonthe kyoneka kĩ wazi. So, vaiĩ kĩndũ kya kũvithany'a vau. Mũsumbĩ Ruto nũnavikie His Excellency the former Nĩ mbesa syake sya mũvuko. No, ĩngĩ ũkw'o nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ. Lakini ũkw'o nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ. Na wĩ kĩndũ ngwenda ngũlilikanie. Ũkw'o na maendeleo ala mũkwĩka. It was not a favor. No. Ũkw'o na maendeleo ala mũkwĩka vaa, mũkwĩka vaa no Machakos. Mũkwĩka na mbesa syenyu sya mũvuko. Ti mbesa syake, lakini ũkwosa credit as a deputy governor. Ĩna ũkovingwa mũradi. Ndiũkwĩa ĩ. Okay. Kana ũta governor, ũkwosa credit. Still, lakini ndũnatumia mbesa sya mũvuko. Still correction. Correction tena. Mũsumbĩ ĩnaĩ discretion yake ya kũnenga Taita Raila, the late Raila Odinga, the highest title, entitlement. That nũnekie nesa kũmũnenga that nini, that recognition. But ĩ ya state funeral, nyie mwene nĩ mbunge nĩtwekalie nthĩ na twavĩndũa mwĩao. The former presidents, former vice presidents and deputy presidents and former prime ministers nĩ entitled, na even military chiefs, even chief justice, na even speaker of National Assembly. We put, there is a law. Ti vai kĩndũ Ruto anaĩ kana andũ ama UDA makekũkenga andũ ai. Okay. State funeral, it was a like, favor. Ndinai favor. Thank you. It is in the law. Lakini ndinangazetiwe kidogo. Nũkĩte ũsoma motũmani kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye vasongetwe vailiu nenda tũkwanĩngĩa kidogo kũĩtina wa ndatĩka nini nĩngũka nĩsome motũmani nĩngwona nũendee no matũma kwa wingĩ na ndiosa simũ syaku. DG Mũinde na Kathumaita, the next nĩkenda tũthie masaa nĩ masemba mũno kwa ndatĩka kĩla mũndũ ngamũnenge ndatĩka syathi mũno ta itatũ twĩtha twĩ sawasawa. DG kĩĩ kya ODM, nũkwĩw'a kyama kya ODM namethukĩĩsye Sifuna nũkwasya kana ĩla agreement meekĩte na UDA nĩwe wasainĩaa ta SG na we vai kĩndũ kĩtawa broad based nũndũ aineenea ngewa ĩno ya by elections nũndũ wathukĩĩsya atongoi amwe methi makasya ũũ nĩwe candidate witũ wa broad based easya vai kĩndũ kĩtawa, that one does not exist. Namo ta ODM nĩmaendee na kwĩvanga kũũngamya mũndũ 2027. Relationship ya ODM na UDA 2027 wona ĩntha yĩilye ata? Party leader wa ODM nĩwaneena asya na even secretary general wa chama na secretary general wa chama mũtũtia Raila Odinga atwĩie ũsu we spokesperson. Nũneenete ũu kelĩ katatũ aisye ethukĩĩsye ona andũ angĩ ala masya Sifuna you are out of order ndũũnenga Raila ndaĩa kyaũ. Ĩũ Raila we mwene aiĩneenie aisye ethukĩĩsye ũndũ Sifuna ũnũkwasya. So mũũngamo ũsu Sifuna ũendeea nĩw'o mũũngamo ũla wĩ ya Kenya na nĩw'o mũũngamo ũla andũ aingĩ na nĩkw'ĩ nĩkw'ĩ. Ndakekwatye ODM. Nĩ anana aingĩ me within kyamanĩ kya ODM. Even ona aingĩ me mbunge ũmũnthĩ twaĩ onamo angĩ national officials ma kyama kĩĩ twaĩ onamo mbunge. But I can tell you, no nĩneene ngasya it can't depend. Siasa sya Kenya oyu wasisya Sifuna nĩ mũndũ ũla wĩthĩĩte e very uncomfortable na ngewa ĩno ya broad based. Lakini nũndũ vaa ve agendas ila tũneiwe 10 point agenda. Na so far ona ĩmwe ndĩa achievewa. Andũ maendee kwathwa syĩndũ. Iwe ona isu syatalwa vaa nĩ kwathwa. Lelũ, nĩwew'a lelũ vaa Masakũ wakotewa wa kũtheea kuma Kangundo kũthi kũtheea. Ũsu nĩ advertise-ĩtwe. My friend, ndũsĩ, Ndijui na kidogo, nũkũta katika government. How do you implement a project? Ti kũ advertise. Nĩ ũkwĩa ĩ. Na kũnenga contractor. Myaka ĩlĩ mĩthelu ĩ. Nĩ kana ũndũ nũenda kũ advertise. Nĩtwa advertise silanga wĩtawa Yatatha. Inyuĩ? Aiye, national government ya Ruto. Nĩtũnene kĩla kĩna advertise wenyu. Aiye, ndio weta tu kĩya advertise. It was advertised. Okay, to date, ndyaesa implementwa. Kwoou nĩendaa ũmwĩa ĩ, kwathwa ti kũnewa. Okay. Ũnene ila 10 point agenda. Ila 10 point agenda. Most likely ika determine mũno ODM kana nĩ kwendeea ĩkala, nĩ kwendeea ĩmbwa na kyama kya UDA, kana nĩ meo chart their own way forward. Yes. Thank you so much. Na nĩ watũmĩa ndatĩka itatũ nesa. Kalumaita, ndũũ ĩno yenyu na ODM nĩ ĩkwĩkala mũno? Kanene, ĩ ndũũ ninyi naleo mĩnene. Ĩmũsĩ ndinji, ĩ ndũũ ndamĩsĩ. Mũndũ nde katĩkatĩ wa ĩ ndũũ. Ũu nde ũndũ wĩsomi nene. Ĩsu nĩ point number one. Ngi na ndwĩ ndũũ na andũ asu, na twĩ ndũũ. Kanene andũ ĩsu ata. Yu mũndũ ũtonya kwa kũneena ngova nini nonye. Na nakwa ngiũtũnga ndetonĩ sya party leader, ũla ũnyuviwe acting party leader. Acting party leader. Dr. Oburu. Na ngũkwĩosya ndeto sya deputy party leaders, wendũ makwasya. Na MG. Na ngũkwĩosya ndeto sya chairman. Ĩsu ve ivĩla, bwa, SG, bwa, Secretary General. Etela, etela, nani Erastus. Mbona nũkĩla SG? Mũndũ nũsemba aketangĩla. Etela, ngũtavye ndeto. Oburu aisye, "We will be either in government or form government." Period. Na isu ndeto nĩnaneniwe nĩ mwana Sharif Nassir. Na nothi wanenie veku. Na nĩkyo kĩtumi ũkuwa ngwangĩrio nakwa ngwangĩri na ndinji. It will depend. But wasisya, ũla ũndũ ordainment, kana, I mean, appointment ya party leader wĩkiwe na mĩtũkĩ. Oburu ekiwa nthĩnĩ. Na systems ila siũneena, ate o Sifuna ũkumĩla mĩtũkĩ. Nake nĩwonie yo aisye, "We are together until 2027." Yu mũkeyũmbanie nthĩ. Yu kove ũndũ wasya, after 2027, nĩmũkanzĩsya siasa sya ũmantha presidential candidate. Ethĩa nĩmeangrie na Sifuna asoma, asye, "We are together with UDA until 2027." Ũndũ kura ikakunwa nĩ professor. Zikakunwa 2027. Okay. Kũmaanisha. Na iwe, ndũwĩkoawa mũthenya ũsu, na mũũthi mwamanze ndũũ ĩngĩ. Nasyo nĩ kũniwe. So, ODM is in, and UDA, they are in government to stay. Thank you. Andĩka vandũ. Nasyo monda ke matukũ meana ata? Matukũ 2 mwei wa 11. Aya, mwende tũminie kĩ kya ODM na UDA ũnyanya ũũ woo, nũndũ wethukĩsya president nĩwe wambĩĩe kyu kya kwasya kana mathikonĩ ma Raila, ODM ĩkekala opposition yĩngĩ. 2027 ĩketha silikalĩnĩ kana ĩseũvye silikalĩ. Ũnyanya ũyũ nũkwona ta ũsonga nginya 2027 wethukĩĩsye ũndũ Sifuna ũkũneena, nũndũ Sifuna nĩwe mũno mũno ũkwoneka ileana na kĩĩ kya broad based. Eka twasye, tũsisye context ya broad based. Na ũla wĩsĩ secret sya broad based nĩ Mheshimiwa President Ruto na Mheshimiwa Raila. Andũ asu mesĩ kĩla mew'anie. Na ketha ndikũlwa, katika maũneeni ma mwiso ma Mheshimiwa Raila, nĩwaendee na kwenda ila agenda, ila 10 point agenda siwe mesanĩ. Unfortunately, aneetiwe kĩu kĩtanekĩka. Kwoou party ũla ũngĩ wĩsĩ siri sya broad based nĩ Mheshimiwa Ruto. Na nĩnaisye vaa ĩla ĩngĩ tũi analyze weakness ĩmwe ya Mheshimiwa Raila ĩnaĩ succession planning. Aneevetangie vate plan ona ĩmwe. Marriage ya broad based, technically, kwĩanana na context isu, nĩ dead and buried. Technically, nĩ dead and buried. Syĩndũ ii ingĩ nila syĩtawa side shows. Na nĩasya, Wasisya online oyu, nĩasya noona kũitukatuka Gladys Wanga na Mheshimiwa Sifuna maumĩte ndekenĩ Malindi. Malindi, yeah. Maendete ũkambĩnĩa candidate woo Magarini. Magarini. Wasisya structure sya ODM, mũtongoi ũla me nake oyu, ũla ũnalikile ta party leader, ndene ĩla yĩtawa mandate ya kyama, nũndũ nũmwe katĩ wa atongoi ala manekwatĩlaa makoti ma Raila, mwana-a-inyia, kĩsiasa. Kwoou nde nzĩa wĩsa ũcommand authority ya ODM. ODM ĩnaĩ na ene. We anaĩ katĩ ka makanga ala methaa mekwatĩle mũtokaa ũla ũtwaĩtwe Raila. Okay. Na ndũtonya ũtongoesya andũ ũte na mandate yoo. Kwoou ODM yĩ na ene na ene. Ũla mekwĩta party leader oyu ĩnaĩ kĩsiasa. Nũndũ Raila amina kwĩtwa no ĩnaĩ lasima meke ũndũ. Lakini wasisya katika structure na deep structure sya ODM, nũndũ ODM ĩthĩĩtwe vo vandũ va myaka 20. Yeah. Ndikwona kana Doctor Oburu nũmwe katĩ wa andũ ala mesaĩtha me atongoi ma ODM. Wende no minukĩlya, no nenda ũminukĩlĩlye. Oburu auma ũneeno ĩ kĩsesenĩ kĩmwe, na ve syĩndũ waweta. Nũkwasya kana etha Kalonzo aketĩkĩla methe in the same coalition, makamũkwata mbau nũndũ onganĩte namo kwa ĩvinda ĩasa. Nĩkwatĩ nũlikana birthday ya Oburu, matukũ 15 mwei wa 10, 2023. Kalonzo aĩ mweni wa ndaĩa nthĩnĩ wa nini ĩsu, nĩmamũkathĩie mũno, nginya Oburu, nginya mũtũtia Raila Odinga, nĩmakathĩie Kalonzo mũno. Ĩngĩ nĩwasya kana ngalĩko ĩno ĩngĩ ya President Ruto, mo ta ODM kĩla matonya ĩtĩkĩla, kĩla list nĩ DP. Nĩw'o ngwasya, mũndũ ũneesĩ broad based ndevo, party ũmwe ndevo, yaĩ siri ya andũ elĩ. Na maisa ũvika vandũ va kwasya nĩtũ form coalition, ndyauma from nowhere. Ve deep secret na syĩndũ sya kĩnthĩnĩ syetha syaneeniwe. No nginya ve andũ makusasya tũlii kũndũ na kũndũ, nĩ kenda atongoi aa mese ũkomana. Okay. Na kũu tũlii twakusaw'a, ala mesi operations sya Raila, vaitha vaĩ andũ aingĩ nthĩnĩ wa kĩnthĩnĩ. Na nĩasya wasisya Secretary General wa ODM, ĩla waendie kũsaini, na we nĩwĩthĩtwe consistent. We aendie vu ti kwĩthĩwa maĩ in agreement ta ODM. Aisye aendie vu under duty. Duty. Yes. Nũndũ ta Secretary General, yaĩ lasima asaini. Yeah. Kwoou ndaaivo we ta mũtongoi na ta ngoo yake ta yĩvo. Aendie vu under duty. Na ĩtũ wonaa ta yu andũ ala methi, ta yu andũ ala masakoa asikalĩ. Ĩla mwaenda kaũnĩ, ndwendaa nũndũ nũkwendaa kana ngoo yaku yĩ vu, wendaa vu nĩ duty. Nũndũ wĩa waku wĩ demand wĩthwe wĩ vu. Na Sifuna nĩwawetie very clearly. I there under duty ta Secretary General wa ODM. Okay. Nĩasya, nũndũ ũũ nĩwaweta issue ĩsu ya 2027 ii. Nĩasya katika andũ ala matiĩtwe ODM ũyũ, masũanĩanĩ moo na ũneeni woo, vai doubt kana vai agenda ya post 2027. Na kũingĩ ndeto isu mekũneena. Nũndũ ODM ti kyama kya mĩtũkĩ. Ĩsu kyama kĩla kĩna history nene oyu Kenya. 20 years. 20 years, na itwĩthĩtwe yasya katika leadership, either ve vacuum. Raila no kĩtha na dominating leader. Raila no kĩtha na imposing leader, kana na mũtongoi ũnaĩ forceful katika kyamanĩ kyu. Kĩu kĩu mean kana kyama kyu kĩnaĩ na andũ manekaa maũndũ na manekaa. Na ĩla Raila ũnaminie kwĩvĩtanga, nũndũ Raila nevetangie kwa mĩtũkĩ. Na ndaa prepare mũndũ. Ndũkũ expect vacuum ĩsu yĩthĩwe yĩvo. Okay. Na ndũkũ expect, nĩasya kĩno kĩndũ maĩlĩte, andũ maĩlĩte kwĩka kwa nthĩnĩ vainĩ. Andũ ala maĩ nthĩnĩ kwa Raila, ũwau wa Raila wĩsĩkĩe kuma January. Kuma January andũ nĩmeesĩ. Ve andũ ma nthĩnĩ meesĩ matukũ ma Raila nĩ manini nũndũ wa ũwau wake. Kwoou ti atĩ vaĩ na vacuum. Andũ ala manookie ũkwatwa nĩ surprise nĩ ithyĩ. Andũ ma nthĩnĩ ma Raila. Make yu. Ĩĩ, ve andũ make na Oburu ti ũmwe. Ti ũmwe katĩ wa andũ asu. Ai, ve ila insiders. Ona kwĩthĩwa naĩ ũmwe. No kĩthwa anaona naĩ ũmwe kĩ-mũsyĩ. Na andũ ala maminie ũmanya ũu, ndũke expect metha na nthĩ mana metelete. Na nĩasĩ ve writer ũmwe nonie inengane, ĩla waĩ Germany, ũndũ maendie, ũndũ weekie. Ve syĩndũ weekie sya kĩ-nthĩnĩ, wethĩa no wa prepare andũ amwe. Kĩ-siasa, ithyĩ tũineesĩ. Tũmine yu. Na andũ asu nĩmo mena siri sya broad based. Na aa ma UDA, mũikese kwĩka masavu ma automatic 2027. Two term ndĩvo. Two term katika broad based arrangement isu ndĩvo. Ndĩvo. Okay. Na nĩasĩ tũiũvika kũla iũkũnwa mwai ũũ. Nĩsikwambĩsya kwĩtambũa. 27. Matukũ 27 mwai ũũ wa 11. Thank you. Tũiwona kũla isu ikyambĩsya ĩtambũa. Na ĩndĩ ata. Asante. Mweke ĩno twĩw'e nĩ nthĩ no measya ata, nũndũ no twaneena mũno, na mwene nthĩ nake nĩwatielete. Nĩ kana wĩsĩthĩa nĩtwasomea atũmani make, ĩkũlyo kana woni, ũtavisye kana wĩna ĩkũlyo ĩũlũ wa wene witũ, kana nũkwĩtĩkĩlana na ndeto isu sya president na wĩona kwĩanana nake, ũlei vai kĩndũ we akamasinda kwakya kwakya tene. Na ĩndĩ ũketha wĩna woni kana ĩkũlyo kwa atongoi maitũ no ũkũlye. Yu nĩsoma kwa mĩtũkĩ nĩambĩa na mĩtandaonĩ, Facebook, Kanyoli wa Ye Mũlwa yasya nĩenda ũkũlya Mwangangi, andũ ala mooaiwe na angĩ maumĩw'e nĩ silikalĩ ya Ruto makaĩvwa na asikalĩ ala mongamiwe wĩa makatũngwa wĩanĩ nĩ kũlea kũaa Gen Z. Ndyĩsĩ kana DG nũsũngĩo wa ĩkũlyo ĩsu. Onesmus Lukui Mũĩa yasya Erastus tavya Honorable Philip Nguli kana etũmĩka naĩ. He should be supporting Kalonzo Musyoka for president. Mwambie kupata kura Kitui itakuwa ngumu kama he is not supporting Kalonzo Musyoka. Joseph Kinyungu nake asya, "Our president is very right and correct. He told Azimio the same 2022 and very early in the morning he sent them home. Opposition leaders are too ignorant, are planless and clueless to win anything. Zero numbers, zero idea. Tavya Mwinde na DG to stop petty politics. Even PP2 Pew Pew understood the president. Kwa Kiswahili, marehemu ni mwenda zake na aliyetuacha ni the late. Watu wa sufuria kwa kichwa waliondoka kwa barabara, unless they still see any today. Show me your friends and I will tell you who are. If you are a friend or associate of Gachagua, in brackets, king of insults and tribalist dramas, then you qualify to be referred to as mũndũ mũtumanu. It's not an insult, but the reality. 2027 game plan is gone. Presidency is not vacant. Ruto here to stay till the 2032. DG nĩwe one term. Wĩvyai mbaĩ ya Mũkamba mũkũnĩte wĩa wĩva kĩthyoko? Ũsu nĩ Joseph Kĩnyũngũ. Mũvea nũndũ wa ũtũmani waku. Jackson Musyoka, mwana ũsu ũkũkathĩĩa Ruto nde bahati. Oyu hakuna youth unaweza vote for Ruto. SHA, miradi nyingi hakuna. Benjamin Mulinge, Mwangangi tũlio somethwe. Ndĩsĩ somethwe ĩũlũ wa kyaũ. Woni wake Rastus. Kwenu ni Kitui na for the first time tunakuomba leo uwe na usemi wako kuhusu hizo barabara za Kitui Town. We, okay. Ni kweli zimetengenezwa na Ruto time ya Mashujaa ama zilitengenezwa kitambo? Ni gavana, usiogope, sema chenye unajua juu Philip anadanganya openly. Ĩla nĩsĩ nĩ kana malelũ amwe ma Kitui Town nĩmaseũvĩtw'e nĩ governor, former governor, na ve amwe manaseũviw'e ĩvinda ĩno kũnaĩ Mashujaa. Mũno mũno ngalĩko ĩno ya kũthi na Ĩthokwe, kwĩ malelũ manaseũviw'e. So, kwĩ malelũ amwe maseũvĩtw'e nĩ governor Ngilu. Malelũ angĩ maũthi nginya ngalĩko ĩngĩ ya State Lodge pia, ve amwe manaseũviw'e nĩ president. Kwoou, ũsu nĩw'o ũw'o. Nũndũ nĩ mũtũmĩi wa malelũ asu. Mwingi Titus, Mwangangi has no right to talk anything before us. Okay. Ũsu nĩ woni wake Mwingi. Samir, soma the Procurement Act. Isu ti sya kũũ, isu sio relate na kĩla tũendesye vano. Justus Mutale, mũsumbĩ witũ amatavĩtye ũw'o vyũ, na nĩmũlilikana kana now'o watavisye Azimio yavũa ngũi, nyie nĩona akamasinda ite ngũne, nũndũ opposition mayĩ na agenda, strategy, ona mayĩsĩ meenda kĩvĩla kyake. Yo nĩmũkũlye mũnini wa Kalonzo akethĩa e ũsũngũli. Ehe, kana vokĩte ata isu syaĩ sya 2022? Ndavĩsye DG aeke kũlalakwa mũno kana. Okay, kasu tũvĩte vau. Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, sana sana DG. I really like the way he prosecutes his points. Huyu Ruto ni one term president. Na wĩtavya mwana ũsu wa UDA, we are ready for SKM presidency come 2027. Tutapeleka huyo hustler early in the morning, hata baba mwenye angemsaidia is no more. Hashtag one term. Hashtag Kalonzo tosha 2027. Ũsu wĩtwa Samuel Mbuthi Jero. Ũsu nzomie wake, kana ũngĩ ndanasoma. Hi Erastus, DG is so emotional. Kweli? DG and some Wiper ni leaders nĩ kũsũa na makoti. Me nĩ matetheas. Kĩkamba kĩkĩ na vinya. Matetheesw'e. Nĩ Kalonzo. Siasa za Kenya ni tribal and take it to the bank. One term slogan itaisha tu. Hii inaitwa United Opposition, hakuna strategy. Aha. Kalonzo is waiting for endorsement, nĩ kũlya kũlĩtye. David Dominic, ikuwe one term or two term, kwa kũlya DG, nĩ kyaũ mekĩte Masaku 3 years. And DG no kwĩsa ĩthĩa ikũsũngĩa, nũndũ nĩwakũlya. Erastus, ndinalika vo nose mũsakwa ũũ wakwa, ngelesye DG sana na atongoi asu angĩ, no imakũlya mena strategy plan yĩva kũmwĩnũkya Ruto na kũ make sure tũikasyokea kwasya tumeibiwa kura. Aha. No yĩ ya DG aniangalie kajob mahali. Nĩtũmanĩa mbali mũnene. Si Steve Kainya, ethaa vaa Massmart, Machakos. Wazi wĩtũmanĩa mbali. Ndũmani waku yavika. Stacy Kavata, Erastus, salimia hao viongozi. Siku hizi Ruto huwa haombi kura, huwa anashinda, atachukua, atachukua. Raundi hii, ground ndio itaamua. DG ũmũnthĩ wĩneena nesa vyũ. Vai mũndũ ũvũthĩtye Mũkamba ta Ruto, nũndũ vai ũndũ ũtonya kwaka airstrip na stadium yĩla tũkwenda kĩw'ũ Ũkamba. Jackson Kĩilũ. Sifuna repeatedly said hakuna MOU between UDA and ODM on Mzee Raila ananetwa, ĩndĩ wasya atendĩ. Vai ũndũ ODM twasya kwa sasa, o vai ũndũ twasya ODM na UDA, they are working together. Hapa kuna mchezo wa town. Only those who are benefiting from UDA government nomo meũneena ũvoo wa broad-based government. Makiti wa Makiti. Alex Mutua, nakwa nĩmũtavya atĩĩ, ũũmwe nĩ vinya, Akamba ambai ũmanthana. Okay. So yasya Akamba maĩle ũkwatana. Honorable Benjamin Mulandi. Ũyũ nĩ ta ũla MCA wa kũya Mũtũngũnĩ, yes, nĩwe Kĩluma. Very mature debate today. Kethĩa atumĩa asu na ũmatavye kana we are watching from a distance, na we wanna make a decision come 2027. Nĩ mũvea mheshimiwa, nĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. I think paka mjanja hali panya mwenye mimba. Ũsu nĩ msemo wa Kiswahili. Msemo kana methali. Ambia jamaa wa UDA kesho yake lazima atahitaji kuitisha kiti through Kalonzo. Enoch Mutua. Premo Preti, Ruto nĩ one term. Zakaria Musyoka, Ruto akenũka tene. Well streamed from Qatar. One term is constant. Clement Prince. Ngalĩko sya Qatar. I'm a political analyst from Batam, Indonesia. If ODM supports Ruto 2027, then ODM will have committed political suicide. Aha. Ũtũmani wa kumana nũkwemwa. Anyway, ũsu nĩ Storm Song, eh? Storm Song Ben. Na ĩndĩ andũ elĩ ma mũthya ũmwe. Soon Ruto will say Kalonzo tosha, asicheze na Wakamba, MC Daudi Baraka. Sawa, Baraka nĩwe watũmĩnĩa ngalĩko ya YouTube, eka tũsembe ngalĩko ya Facebook, sorry, eka tũsembe YouTube, nĩkenda nũke kwa ilitũ tũkenda ĩmwe itano, nĩkenda nose simũ nini, nĩkenda tũmine. Na ndinenga atongoi mwanya wa kũsũngĩa makũlyo kũu. Nĩsoma maũtũmani mavũthũ, ndisoma onthe, ona Facebook ndinasoma onthe, kũu nũndekea wana naye mosoma waku. Nũndũ wa masa, Kalumaita aeke ũkenga andũ kwa sikũ Mbondoni Road, matinga na maloli maũngeme kwa sikũ. Vai vandũ ve affordable housing Mĩgwanĩ, aeke ũvũngũ. Ũsetwa Jackson Mũĩmi, nĩkwatũsĩ mwene nthĩ wa ngalĩko ĩsu. DG si mjanja. Ati hataki Mwekee akisaidia Kitui, heri kusaidia kijiji yako bwana. Ũngĩ ũkwasya, ũsu nĩnasoma ũtũmani wake, mana ve maũtũmani vaa mambaĩa maathiva. Kanonekana nĩmeũka. Okay, okay, okay. Yes, yes, yes. Maũtũmani asu mooka. James Kivondo, tavya mwana ũsu wa UDA, Nzatani. Ve vandũ vetawa Nzatani? Nzatani. Nzatani. Kesho. Hostels syakĩtwe 2022, ila ũweta, asya syakĩtwe 2022, na lelũ ũsu wakwamie Ruto alika kĩvĩlanĩ. Yasya, lelũ ũsu wa Mwingĩ, Kitui Kibwezi, Mbondoni wakwamie Ruto alika kĩvĩlanĩ. I like your show ya leo. Asante, Zaki Kwetu. Ũsu etwa Zaki Kwetu. Stephen Musyoki asya one term. Medosa, hi Erastus, kwa kũlya mwana ũsu wa Ruto, tũkaathĩa stadium yĩ yoka baada ya miaka 3. Mũtavye one term. Ũsu asya myaka 3 tũkaathĩa stadium yĩ yoka. Yu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma kwa andũ ala masakwĩtwe, ĩndĩ ti twĩ tene siasa tũkavangĩa 2026 December. Okay. Two term mapema, Musyoki Maithya. So yasya two term. One term is inevitable, Shadrack Mwanza. Simon Mutinda. Nake Simon Mutinda, ũtũmani waku wathiwa Simon Mutinda. Wamba ya. DG uko sawa, stories ya Ruto, no pang'ang'a na kũka kũkenga Akamba, akenũka kwakya tene. Ũsu etwa Anna Mutua. Victor Ngulos, above all, Akamba one love. Please, Erastus ask Mwangangi. Mũndũ ve andũ vaa ngona makũlĩtye ngewa sya Sammy Kioko. Aha. Okay. We, ũtũmĩte ũtũmani mwingĩ mũno. Okay. DG ũneenete ukweli, it's our turn. Nĩtwĩtwa Simon Mutinda. Ũtũmani ũla wa Simon Mutinda wĩ namba ya nusu nĩ woka. Ũmũnthĩ YouTube nĩ kũmisbehave. Kwoou wona na mosoma ũtũmani wa kũmanya nĩyandetee maũndũ mate maseo. Kana nĩsome maũtũmani mavũthũ nĩ kenda twose simũ. Maũtũmani elĩ atatũ, Erastus kethya ndongo isu, tavya Mwangangi, Masaku na thĩna wa kĩw'ũ na vitu dogo dogo nĩ ũtuma. Oh, yasya mathĩna asu mathĩnĩkĩwa maũndũ metha me sawa sawa. Daniel Kasioki, Erastus tavya mwana ũsu. Andũ vaa marifaa mũndũ ũndũ mekwenda. Membea mwana ũsu wilĩle mĩwani mũtwe. No, sawa. Syĩndũ ila Akamba mekwenda, ti syo isu Ruto ũkũtwaa Ũkamba. Mwana ũsu akĩtĩte, akĩtĩte. Nĩ mũtwe na kĩa methonĩ. Akĩtĩte kũongwa anene ũ. Nene no atũngĩa metho yu. We, etawa Kalumaita, eh? Ndiye mene etawa Kalumaita chao. Change is inevitable in Kenya, Engineer Clement Wambua. Na ĩndĩ, asu nĩ amwe ma maũtũmani ma YouTube, kana kana ve na angĩ vaa, nakwĩa YouTube ũmũnthĩ nĩ ambo ndetee shida kidogo, kũu ve maũtũmani ndanasoma, maũtũmani ma mbaia. Kwoou nũndekea. Alex Mwanzue, Mwangangi, acha kuona kwa Ruto peke yake, angalia hapa kwenu Machakos. Haya. Na ĩndĩ ũmũnthĩ ndinamanya nĩkĩ YouTube kũkĩlakĩla maũtũmanie. Mwanthikeni, airstrip na stadium inasaidia watu wa Kitui na nini? Hence most of us we are unemployed. Ĩkũlyo ĩsu nĩ ya mũndũ ũnwĩtwa Kalumaita. Na ndosia maũtũmani ma 23915, 23915, 23915, nũndũ machine ĩsu nĩ ya misbehave kidogo. Kana ose hapa mĩtũkĩ mĩtũkĩ maũtũmani ma 23915, kenda wĩsaithĩa nĩtweanany'a maũndũ ngalĩko syonthe, na nũkĩte osa simũ yu, nũndũ masaa vaa nĩ ve ũndũ mekala. Erastus mwatinda ata nĩ kĩoko, Mũtũa kuma Mbooni, ngethesie atongoi asu onthe, na yũngũlĩle asu ma UDA kana syumwa ilĩ kuma matukũ 20, nũndũ sikathela, nũndũ ikathela ĩndĩĩ kana anokĩte kũthima ground na aitumanga, akatwĩta maskini jeuri, aendete Malava. Erastus keka mũsumbĩ nĩ ndũkwĩvaany'a. We wĩona no akwate kĩveti? Nĩnathi, ngoka 2027, kula syĩũkũnwa nyie. Ũsu nĩ wathi, na ĩndĩ president matukũ 20 October nĩwonaisye kana in 2 weeks time no kũka Ũkamba. Kwoou Akamba maendee na ũtala, syumwa ilĩ nithelile, if I'm not wrong. Nĩ kĩmwe kĩthelie. Kuma matukũ 20 mpaka ũmũnthĩ. Aya, Mũtongoi FM, mũtongoi ũsu waweta Ruto ti ta wĩna mũtwe mũseo nĩ Mwangangi wa isio, na akenda ũweta ũndũ Raila ũneekie no awete. Ĩndĩ ama 2027 akenũka, nĩkateste kuma Nyayo. Ũsu akwata mbau ũneeni wa mũndũ wĩ DG. Two term nĩ Emmanuel Mweke kuma Kitui, lakini saa hii niko TZ. Tanzania kũendee ata nũndũ ati naona machafuko mũno na bado maũndũ mainesa kũtulia ngalĩkonĩ ĩsu. Kwoou nĩ wa kuma Kitui ĩndĩ e Tanzania kwa oyu nĩ Fidelis kutoka Rongai, Kajiado. Andĩkĩte Kajiado na Kajiado. Uliza huyo jamaa wa two term ni agenda. Tumenyamaza kwa uchungu, tunangoja siku ifike. Hiyo siku ataonja chai aitishe majani. We, salimia DG, ni jirani nyumbani. Ũsu ona nyumĩte ngalĩko sya Yatta. Mũtongoi TV, mimi ni ODM. Mimi ni ODM out. Sasa ambia mheshimiwa UDA, gari imejaa. Ruto alikuwa kama makanga. Kalonzo aendeshe gari. Na Hamis, ni Hamis kutoka Mwea. Oh, Hamis kutoka Mwea Kirinyaga. Waambie kwa heri. DG, hongera sana, ulikuwa MP wetu wa Yatta. Ndũnandavya ĩsyĩtwa yaku. Watũma maũtũmani vaa kwa 23915, ndavasya ĩsyĩtwa nũndũ ndithaa nene ĩsyĩtwa yaku, nĩnthaa nene namba ya simũ. Erastus kũlya Kalumaita ĩ, Kitui kweli thĩna nĩ kĩwanza na airstrip. Na we mwisho akaandĩka ndeto nthũku. Nĩ Ndolo Kĩthũka kuma vaa Dandora nĩkũlya atĩ Erastus nĩkĩ Akamba amwe ma Kitui makwataa mbau Ruto na Akamba ma Machakos na Makueni maisapotĩa Ruto, Kalonzo tosha 2027. Amen. Serikali, Musulu kutoka Muthioni. Ndũnaweta wenda ata. Mũtongoi TV nĩ asanti sana kwondũ wa kũmbĩa siasa. Bwana ũsu wa kuma Kitui namanye kana vai kĩndũ kĩthũku ta ngitĩ kũthi nzyĩma na mbii kana nthia yaumĩla na vandũ va ũkwatana ikwate iyambĩĩa kũũmana maaũ. Kwoou no tũũmwĩw'a. Kwoou nake aandĩke vandũ tũmauta tũu ũvakĩtwe o mĩtũkĩ nĩtũũmũthela. How comes twĩtwe atumanu, tũina akili? Nĩ Paul Wambua ngalĩko sya Mwingĩ. Erastus tavya Kalumaita aumana na Ruto ti Mũkalenjin. DG tavya andũ ala me silikalĩnĩ Ũkamba vai mwanya woo 2027. I'm Peter from Kitui. Tell Kalumaita, Dr. Oburu, few minutes ago in that station, Live Talk, has said Kalonzo is formidable member and mourning at Bondo will take 40 days in line with Luo culture. Nĩ ũla ũneeni wa Oburu ngũwetaa auma ũneena kĩsesenĩ kĩngĩ, kũwasya mĩthenya mbee wa 40 nĩw'o Ruto kana mũndũ wĩ Raila ũkwĩtha aimetwa. Nĩova, nĩvoya Kenya onthe mavingũe metho na maveva na ma akili na ma mwĩĩ mone ũvũngũ wa Ruto na maimũlea kulanĩ vamwe na asu meũya mesanĩ yake maye mamũleete. Na ĩndĩ maũtũmani atatũ, Mwende na Mwangangi, wacheni kujidanganya, Wakamba wana imani na President Ruto. Ũtũmani elĩ nĩ kenda twose simũ kwa mĩtũkĩ. Mũtongoi FM, okay, Kabati, mwasya Mũtongoi FM Kabati yĩna thĩna kidogo. Nĩ kũshughulikiwa nĩ mũndũ wĩ Steve, kuma mavundi ma mĩtambo Mũtongoi FM, maũndũ nĩmeũseũvw'a. Ũtũmani wa mũthya, kũvangĩa siasa sya 2027 kwa opposition no mũvaka mamanthe ũndũ meĩkana na Western Kenya na Kisii nĩ Mwania Pius ngalĩko sya Kĩmutwa Masakũ. Na ĩndĩ twose simũ yu. Alright, twose simũ. Nĩ mũvea mũno kwa ala mwatũma ũtũmani, nĩsĩ ndinamũsome inyw'onthe, lakini no twavika vandũ enengi. Ĩĩ, nyenda simũ, Lois, eh? Nyenda simũ. Ĩĩ, simũ nĩ kenda twĩsonge na mbee. Netele simũ Mũtongoi FM, ve mũndũ ũkwĩtwa OCS wa Kambulani asye nthĩnĩ, "Bravo DG Mwangangi, my school captain in Masii Boys." Ĩĩ. Joseph Kaloki. When was that? Many years ago, eh? Ũsu akwĩthukĩĩsye kwĩsĩla Mũtongoi FM etawa Joseph Kaloki. Onesmus Kinyili, ngalĩko sya Mũlenyu, asanti. Nzioki Lwanda, ndavisye Mwangangi na Wiper meveta Ruto kĩvĩlanĩ 27. Maveta Ruto 2027 kĩvĩlanĩ ngakola siasa vyũ. Ona ĩkũmbĩ ya siasa ndikambĩĩa ĩthukĩĩsye. Hello, Mũtongoi. Hello. Lois, ndina wasya kũ nthĩnĩ. Hello, Mũtongoi TV. Nĩnena nao. Ũnena na Matheka wa Mbua. Ĩĩ, Matheka wa Mbua, mbongelele wasya. Na Mister Tafash kuma vaya Athi Ward. Aĩ, kuma va? Matheka Mũtũa kuma Athi Ward, vaa kwa Tangawizi, kwa mũndũ waĩ Othosi. Aha, ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Ũndũ ũmwe ngethesya atongoi asu mũno. Moosa ngethi aya. Na wĩndavĩsye mwana ũsu wa Udati. Mũtavye nũkũkwĩw'a. Neew'e eneenea andũ ma ngamĩla kũya Kĩthioko. Neew'e eneenea lelũ kwa Sikũ matinga nĩmendie na andũ nĩmambĩĩe kũkombensetiwa. Na nenda ũmanya nĩkĩ maithi kũkombenseti kuma from lelũ ũsu uma Kibwezi, vandũ vetawa kuma Chowani. Yes. Andũ ma kuma vandũ vetawa Kyandũla, Chowani, Kyangũ, Mũtomo, andũ asu mayaakombensetiwa na lami ũsu nĩwavĩtie. Na andũ ala makwatie mbesa, na andũ ala mavw'aa ta mo, andũ ala ũtonya ũkĩthĩa mũndũ ũno e wa MP mũngĩ, nĩwĩsĩkĩe nĩ mũngĩ, o andũ ana ala matonya kwĩtetea. Syo kwĩ masikini sya andũ syasongisw'e na syavomoewa mĩũnda yoo, na andũ asu meĩaa aki mamĩkwate na mayaanewa mbesa isu. Tu wathi vandũ, yu tĩwa nĩtũtũmĩa sya, wathi vandũ ta sivitalĩ wa Kitui. Wenda ũthi vu wĩthĩe andũ nana ũkĩwa asu SHA nĩyo yeetĩkĩla. Na ve andũ angĩ 70 mang'athũkangĩte ku, na SHA nĩyaleile na mũndũ ũsu ekwĩa nũkatĩte. Andũ angĩ malalamĩkya kana maitwa na ĩla SHA nĩwaitwa. Ĩndĩ ĩ sivitalĩ ĩla waitĩwa, ĩ silikalĩ ndĩkeva. Ĩĩ. Wĩthi sivitalĩ ndũkw'a, ĩthĩa nĩ ĩla SHA na ina tĩnesa kwĩva nĩtĩkwongelela tĩ ombĩ. Aya nĩ, waneenea stadium, neenea stadium ya Kitui, yu neenea atũtavye stadium ya Kitui. Oyu tũneena, ĩla tũneena kana State Lodge, vaya moweta. Yes. Atĩ lelũ nĩsyasoviswe nini. Lelũ tu wambĩĩe kũsovwa, o ĩla kwatangasiwe kana Ruto matukũ 20 akooka Kitui. Na nũndũ andũ make ala manatũa ve ũteli wĩ vu uma State House wĩtawa Ngolu, wa mũndũ wĩtawa Mweke. Yeah. Na nĩvo andũ asu makambie. Kuma ĩvinda ĩsu yonthe tĩna ũteli ũsu ũnaminie almost 2 months ũtalika mũndũ wa kawaida, wosiwe na wakodisiwe na andũ mekalaa vu na ndwĩsĩ nao ala mekalaa vu. Okay. Nũkwelewa? Ĩla tũũneena ũsu w'o, tũneenea kĩwanza nokyo tũnamulĩkĩlwe twonw'a. Mbana tũnamulĩkĩlwa ĩ nzĩa ila syendete ku, kwĩ kũndũ kũtaatela na ilelũ mpaka Suo na Kabro kũla sinatiwe, sivikĩte. Okay, ĩminĩa yu. Yu tweka, ĩla tũũneena, tĩneeni na ona tikakie mũndũ na ĩla tĩtw'ĩka nĩtĩkwenda kula. Ĩndĩ ve kĩndũ taĩle kũkĩa, human being, tĩthĩe na ũngai wĩ nthĩnĩ. Ũkĩthĩa mũndũ no ũkũkĩa binadamu. Nũndũ vai maana ma nĩkale vu, ngũkenge, na nakũkenga wathi ũve nĩ mwaki wa maisha. Pale mũndũ ethi kũlika vala vataĩlĩte, jameni. Thank you so much. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa simũ yaku. We. Ĩĩ, kweli. Aya, nĩene nthĩ. Twose simũ ya kelĩ. Twose simũ ya kelĩ, netele simũ ya kelĩ. Na no maũtũmani kũũ. Ve sister wakwa etawa Lois. Asya nũendee na ũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũvea mũno ketheka ngalĩko sya Mbitinĩ. Yes, simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Aya, nĩwoka nesa lakini nĩkwate nĩ credit, eh? Tũmĩanĩsye o vailye ũu. Ĩkĩa credit no yũka ĩngĩ. Nĩtũelewa maũndũ kwĩ ũndũ mailye we. Anyway, twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nũkilĩtye. Ndeũneena. Wakũna simũ neena tafadhali. Nĩkwatuka. Saa 6. Ende tũmine. Wakũna simũ neena. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Mbũnza. O, neena, neena mwa tafadhali, tũkwĩw'a. Oh, nĩneena na Mbũnza. Ĩĩ, nĩwoka nesa, umĩte va? Umĩte Kitui. Ĩĩ, ete woni kana ĩkũlyo? Ĩkũlyo yakwa nĩ ya mũtongoi ũsu wa Kitui. Ĩĩ. Ekenga andũ kana lelũ nĩsyaseũvisye. Na vai kĩndũ kĩendee. Ĩĩ, vongamĩtwe kũũngama, waeka ũkengana. Waeka ũkengana. Thank you. Yeah. Aya. Sina andũ elĩ ma Kitui. Twose simũ ya katatũ. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Hello. Ĩĩ, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ũneenera David Mũsela kuma vandũ vetawa Yũmbũnĩ Katangi. Katangi ya Yata, eh? Katangi ka Yata. Asante sana. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yu ĩ. Ĩĩ. Nĩenda kwasya ũmũnthĩ ta tĩ anarika. Yes. Nyie ndyũneenea any leader kana any person. Okay. Lakini nĩneena katĩ ka ũndũ wa na mũika tĩw'ĩte kũũ mĩsyĩnĩ ũndũ tũtũmĩkĩte. Ĩĩ. Ũmũnthĩ twĩsa kũkĩla tũkasya nĩtũũsupport mũndũ ya kelĩ. Kwoou selekalĩ ĩnaĩ vo kũkĩla tũmĩsupport ĩngĩ ũsu ĩkũsyoka na ĩtina vandũ va kũendee na mbee. Ĩ selekalĩ ĩtalika vo ĩkatũthũkũma ĩyo ti ũtũnga ĩngĩ na twĩsa ũsupport kĩndũ kya two term kana one term. One term nĩtwĩsĩ nĩyo ĩtatũtethya na nĩtwĩsĩ ĩyo tũũsukuma nayo ĩtũvikye mbee. Ĩ, so two term ĩtwene, kĩndũ kĩkwĩtwa one term ĩtwene ũndũ matũtwaĩte. Two term taw'o. Ĩ, na ngĩmine ngwenda ũtavya mũndũ ĩ ndingi atũsyungulĩkĩle lelũ wa kuma Katangi kwĩsĩla vandũ vetwa Yũmbũnĩ. Ĩ, na ngĩmwĩa mwaka twathi wa 2027. Ngeeta ngalĩko ya Katangi ĩtye kĩvĩla kyo MP ata. Okay. Aya, nĩ ĩvinda ĩseo. Asante. Twose simũ ya kana, nĩenda simũ ilĩ. Tũmine. Simũ ilĩ peke yake. Simũ ilĩ. Ve maũndũ maĩ nona vaa mũtandaonĩ wa X, nĩngũmasoma mĩtũkĩ tũimina. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Yes, no mwatinda. Nesa, tyo iwe watinda ata? Natinda nesa. Vaa vetawa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ĩkũmbĩ ya siasa, karibu. Nĩw'o nĩ mũvea mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nakwa nĩw'a kũkethya atongoi ala mwĩ namo vau vamwe naku. Nĩtwaketheka ithyĩ. Na nĩmwendete maũndũ maseo nĩ kwondũ wa kũmanya maũndũ ala ũndũ kũla twĩkalaa kũendee. Shukran. Nasya, vau ve na mũheshimiwa wa UDA, ũla waĩ wa Migwani Ward. Ĩĩ. Ĩla nĩyo ve maũndũ ngwĩw'a ũneena, ambapo nyie nĩw'a mũno aitũkosea na aikosea andũ make, nĩkwĩthĩa nĩ mũsyawa wa kwake. O umĩte Mwingi West, eh? Ĩĩ. Ĩĩ, na wambĩa wĩtawa ata? Nyie nĩtawa Joseph Mũtũa Mũtemi. Oh, Joseph Mũtũa Mũtemi, okay, endeea. Na katika ũndũ ũsu, kĩndũ kya mbee, we mwene, kũvalũka kwake, kĩla kyatumisye avalũka, avalũkilwe nĩ ũlea ũthũkũma ene nthĩ na kũmakenga. Na ĩla watũkengie, twookie twamũvata kura. Na twamũvata kura, enũka, na amina kwĩnũka, nĩyo wasembie inosembasembanĩa na UDA ĩla yalikie kĩvĩlanĩ. Na weethĩa ve o kĩndũ wakwatie kw'o, endee o na ũkwatĩĩae o kĩla ũkũya, ĩndĩ aũlilikana kana vaala mũsyĩ, vau novo ũkatethekea, na kura yake ĩlĩte nũnenge Kalonzo. Okay. Na syĩndũ ingĩ president ũkũthi ũkengana kũũ na kũũno. Amanye andũ ĩmaumie kĩvindunĩ amatw'ĩka ma kyeni. na okengana twĩthĩa twene na twĩthukĩĩsye, na tũũmanya vala ve w'o na vala vate w'o. Ĩĩ. O ũndũ mũtumĩa ũngĩ waneena, ekie na ookĩa Ngai, aeke okĩa binadamu. Na kethĩa no wĩoke akũlye wĩa kwa nzĩa syaĩlĩte, na oneena ũla w'o, akũlye kĩvĩlonĩ kana akakwata, ĩndĩ o na oyu o nake etye kya vilenyi ndakwata. Ĩĩ, minĩa yo. Na mũtavye ũkweli ndakakengwe ĩ mũndũ. Sawa. Na kweka kũka kwĩkũnĩa kĩthũi katika station. Aya, asante nũndũ wa woni waku. Na kwake ndakwata ona kya kũea ngũkũ. Asante. We? Karibu. Nĩmetawa ene nthĩ. Na ĩndĩ wa mũthya yu. Wa mũthya nĩ Lois. Sini wa Mwingi West. Ehe, wa mũthya, nosa ya mũthya yu. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Waneena na Fredrick Muli kana Jamrock. Muli, umĩte va? Umĩte Ngũlũnĩ. Ngũlũnĩ? Aha, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Yes, nũlete vau ayĩyĩta Jamrock Riders. Ela ũtũmangaa message, nĩndĩ na ũkwatya yu. Nĩndĩ wazolika, ĩvetha andũ aingĩ ũmũnthĩ nĩ wakũna yalika. Kana andũ make ũtinda maineena ũvũngũ, nĩ tene Ruto nũthũkũmĩte. Nũthũkũmĩte. Vaa neetwa Ĩthookwe. Nĩnonie ũndũ kũilyĩ. We ũna Ĩthookwe? Malelũ kwĩ maseũvye. Yes. Ĩĩ, ũndũ tũtaona kuma mũtongoi witũ e deputy. Na e vice president aĩka kĩndũ kyu. Nĩtonete wĩ ũla Ruto ũthũkũmĩte. Na andũ maeke o kũtinda maikengana. Ruto nũthũkũmĩte. Ĩĩ, na ũitavya Mwanganyi kana ena wavitha matũaĩ kũthũkũma ũndũ Mũtũa wathũkũmie, matwene kũu ma Mũtũa. Okay. Ĩĩ, vai ũndũ mekĩte matũaĩ mathũkũme. Ũtũmani nĩwavika. Nĩtiele. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩvikaa ovu. Asante. Aya. Ketha nĩ Ngũlũnĩ. Aya, nĩngũkethania. Aya, Lois tũngamĩle simũ vau, nona vaa no twose vaa ũkakya. Lakini nĩtweka ũndũ, eh? Nũndũ nĩ nasya nĩngũsoma maũtũmani mavũthũ ma X. Na vaa maũtũmani angĩ ve mũndũ ũkwĩtwa Joshua. Joshua ethaa wa JD kũya Kitui ngalĩko sya Molo Molo. Easya, yani Erastus, no lasima mũndũ a support. Ai support government akakenganaa ũtheinĩ ta kalumaita. Mara Kitui business has improved. Mara compensation has started. I mean, these are mere and very cheap lies. Na ĩndĩ ũsu ethaa mũkũni wa biashara ngalĩkonĩ sya Kitui. Maũtũmani angĩ o mavũthũ vano, ve mũndũ kũmbĩa Erastus, kethya DG, Mwangangi, Kalumaita, na kũiketheka na Mũinde, na ĩndĩ ũimakũlya ĩ, mo nĩ ma one term kana two term? Aya, okay, kana su ĩsomeka. Na mwĩe tũtũmae maũtũmani mena ndaĩa tafadhali. Nũndũ yu watũma ũtũmani wĩna numano, yu tũisoma kĩsevenĩ. Vaitonyeka. Ũsu ũtiawa ku mitandaoni. Erastus, mo ground imekataa Ruto. Numbers don't let Ruto will be one term president. Pia, huyu Kawaya tutamkata kiburi very soon. Yeah. Okay, ũsu nake nenea ngewa ya Mwala. Ve maũtũmani angĩ natia nona vaa kwa X ya Mũtongoi TV, ĩsu nĩsomaa X yakwa. Nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ. Ve mũndũ wasya Erastus, kethĩa atongoi asu mũno na mwatwĩka nesa mũno kũtũetee kũmbĩ ya siasa nĩ mũvea. Aya, eka tũvike vau nũndũ naona maũtũmani amwe vaa nĩ maisomeka. DG. Asu ti mwene nthĩ, na ĩndĩ ti mũvea mũno mwene nthĩ nũndũ wa maũtũmani maku na simũ syaku. Masaa maitũ mayasemba mũno, ĩndĩ ti ũseo mwene nthĩ akasũngĩwa makũlyo ala wakũlya. Mwanya ti waku, nĩ kana tũthi kwa Kalumaita na tũiminĩa na Mwende. Kyonthe kĩla kyaneenae nĩyosea. And nĩndotũngĩa mũvea onthe ala ma respond. Either for or against, lakini kĩndũ nĩsĩ. Ene nthĩ aa tonaa ta tũndũ nĩmatwĩsĩ. Nĩmatwĩsĩ mũno mbee wa ũndũ twĩ portray ata tũilyĩ. Serikali ĩthĩvo, na nyie ndina ũndũ nayo. In fact, vwana wĩ vaa, nĩkwatya nĩtokita, ndisure kana nĩwĩsene na mũsumbĩ. Andisure akalika vaa kana ona nũtonya imbwa mwĩsĩ. Lakini nĩsure ve ũndũ ũla ĩmwĩsĩ. Nĩmwĩsĩ mũno. Na ĩyo nĩ record. During my tenure ta mũmbunge, vai mũndũ watembea na Ruto in this region more than I did. Nĩmwĩsĩ, o ũndũ nĩmwĩsĩ. Na ve kĩndũ kĩũthi kwĩkĩka eka kĩno ene nthĩ meũneena. Serikali yavika vo, nĩkothaa kwambĩĩa ũlaunch mĩradi ũkoka ũkew'a vaa nĩtwambĩĩsya lelũ. Lakini wĩthĩa ĩ intention ti kwambĩĩa lelũ. Ĩ intention nĩ kũkenga andũ asu. Nĩ kana mayuma vu mathi makakũne kula. Maimbu mese, "Ah, serikali ĩtũseũvĩsye lelũ kuma vaa kũthi mpaka vano." Kũu ve mĩradi ĩmwe na launch na Ruto no mũnthĩ ndyathela. I can tell you. Na yĩvo nĩ record. No kenda nĩmĩneene, nĩũmĩneenea nũndũ embwe ve mũndũ wa serikali wĩthĩ athi akasisya asie kana iko. Mention a few. Nĩtayĩva. Yatta. Twĩ na Ruto. Nĩtwalaunjisye mradi complete wa Yatta Dam, including Yatta Canal. Ĩvinda ĩsu Ruto e kyaũ? E Deputy President of the Republic of Kenya. To date, andũ ma Yatta imesĩ. Nĩtwalaunjie lelũ wa kuma Matu kũi vandũ vetawa Ekalakala. Lelũ ũsu yathela, almost 10 years down the line. Nĩtwalaunjie lelũ wa kuma vandũ vetawa Kĩvandĩnĩ. Yeah. Ũke vandũ vetawa Kyaseoni. Ũmũnthĩ nĩ 50, ona ũyavika 50%. Nĩtwalaunjie Yatta campus ya KMTC. Ũmũnthĩ ndyaĩsa ũpiki. Nĩtwalaunjie Yatta Technical Training College. Today it is in limbo. So, nĩenda ũkũtavya ũndũ ũmwe, na nĩngũsyokeleela nasye, serikali ya UDA, na nĩneena ũu nũndũ ve Ngai wĩ ĩtunĩ, nĩwĩsĩ nĩkũna siasa ĩ, kana nĩneena ũw'o. Serikali ĩtembwe nayo, kĩvĩndĩ kyu kĩngĩ, devolution nĩnĩũkw'a Kenya. Na nĩasya ũu nũndũ ũmũnthĩ literally kĩndũ kyonthe kĩ katika county, wĩthĩa national government nĩyendee na ĩka. Ũmũnthĩ ti vinya kũua, wa no syĩndũ ila watata 100% syonthe nĩ devolved, nĩ syĩndũ sya county. Lakini no oke radio, nini, radio nĩ na TV yonekaa na Akamba teno. By the way, ndwĩsĩ kĩvĩndĩ kĩu ũndũ kĩsiaw'a. Kĩsiw'a kĩkasiw'a na Akamba ala me nthĩ sya nza. Sure. Na ndiũkĩla nũke nĩkale vaa nĩkengane. Yani, shamelessly nĩsisye ũu, nĩsisye Akamba maitũ metho nĩ makenge. It is a shame. So, in this case, ũndũ tĩendete serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya UDA, serikali ĩtongoew'e ĩ Ruto, at least makaola ũvũngũ kidogo na maimbwa me realistic, we will go far. Okay. Tũtonya ũkĩla wasye ngewa ya markets, ngewa ya twaneena ũmũnthĩ malelũ, kĩndũ kĩtawa KURA, kĩndũ kĩtawa KeRRA. KeRRA. Isu ĩ malelũ ala maĩlĩte mbwa me ma county, kwĩsĩla mwĩaonĩ, kwĩsĩla katibanĩ kala kakũniwe kura na andũ ma Kenya, katiba kala kangavanĩte nthĩ ĩno. Ũmũnthĩ still syĩndũ isu syĩ national government. Serikali nĩyũwaie CDF, kĩla matesĩ kwambĩĩa June next year, maiĩmbwe na CDF. Meaning, nĩ serikali yendee kũtũnga Akenya vala manaĩ centralism. Na nĩ aibu nene kwa mũndũ kwĩkala vano andepend serikali, ũineena wĩsĩ nesa kyaw'o nda, kĩla ũneena nĩ ũvũngũ. Okay. No ũkĩla ũkaneena ũw'o no ũkasya, "It is like this," no ũkethĩa andũ nĩmesĩ ũw'o. Yeah. Yu you can imagine nailyĩ va. Nĩkweta ũneena. Na yu mũndũ from my village ĩkũna ũmbĩsĩ nesa. Yu ta andũ aa ma Kitui nĩmatũngĩa mũvea mũno. In fact, yu ona ndiĩw'a kĩla ũmũnenga neena. Nũndũ at least andũ ĩmeeneny'a. Nĩwĩsĩ, before tũke vaa ve kĩndũ andũ mekanasya. Syĩndũ ii sya mĩtandao saa ingĩ andũ membwaa, aingĩ membwaa me sincere. Lakini aingĩ tũkothaa ĩkala nthĩ tikeya andũ maingĩ, yu ĩla ngũka vaa, ngamobilize ĩndũ mũkesye, kũnai, ĩkai, ĩkai, ĩkai. But kũkũna simũ nĩtambulishe nyie nĩtawa Francis Mwangangi. Numĩte Yatta. Na vandũ vailĩ vailĩ. That is what I will take. Na Kamba, thank you so, so, so much. Thank you, DG. Ngũnenge mwanya na ndeto sya ndeto taumalĩte. Kalumaita, weew'a Kamba. Ĩĩ, nĩnamew'a. Aingĩ ma Kĩtui nĩmasya Yesũ nĩ ũvũngũ, ngewa sya lelũ. Ndwĩsĩ kĩla vandũ vonthe vai wa opposition. Nũndũ naku ndwĩ mwana harakati wa media. Vai mũndũ ũtesĩ kana it is in public knowledge kana lelũ wa kwa Sikũ. Oyu matinga nĩmaendee na ũthũkũma. Amwe me kwa Sikũ, angĩ me Thokoa. Ĩsu nĩ fact. Wenda vyũ wathibitisha. Nĩngwatĩanĩa. Number two, issue ya affordable housing ya Mĩgwa, nũndũ nĩw'e yawetwa. Ĩĩ. Ĩtonya kwĩthĩa transit, but plans are underway. County government ya Kitui mena agreement manengane kĩwanza vala ikwakwa. So that is, isu nĩ syĩndũ andũ matonya kwĩthĩa matesĩ, but nĩ kwakwa. Kĩndũ kĩla ndonya ũtavya andũ maitũ, Ruto ethĩtwe kĩvĩlanĩ for only 3 years. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthĩa o katĩkatĩ wa opposition ĩsu kwĩ andũ makũna simũ very clear, masya nũthũkũmĩte. Kĩla ngwenda kwasya, syĩndũ imwe Ruto ũkwĩka ona katika county governments, issues ta malelũ nĩ devolved. Yale kwĩthĩa ũsu ya malelũ. Lakini county government ndio meka. But ti malelũ onthe devolved. Ala mate devolved, matwĩe mailyu, nĩwe DG akwasya KeRRA yo national government, KURA, itwĩe sio katika national government, ĩvinda ya Kibaki, ĩvinda ya Uhuru, ona we mũmbunge, syayo katika national government. Okay. Na twĩkwona ũtwaa mũswada mbungeni, athi akale. Number two, yu easya, DG easya, kwanzĩa oyu, silikalĩ yu yanzĩa kũlonye miradi. Nĩngwenda ethĩwa at the back of his mind, amanye kana he is heading a government. Na kĩĩ ũkũtũtavya yu twanzĩa ũkĩa, andũ ma Masakũ. Nũndũ ethĩa national government nĩ kwanzĩa kũlonye miradi, na mwemine na mwemũ kwanzĩa kũlonye miradi, nũndũ wa campaigns sya 2027. So, kĩla ngwenda ũtavya andũ ma Kitui, especially, nũndũ nĩw'a andũ makwasya ka airstrip ti priority. Ve syĩndũ atongoi maĩle kwĩthĩa meũmanya kana Akamba ma Kitui kana twĩna future na town ya Kitui. Twĩna future, ĩtwe tũendee kwona andũ makĩtya cities. Town syo itwĩkĩthye cities. Kidogo, nalikana Professor Kindiki, Deputy President, aineena, akomete na atongoi ma Kitui, kũya Tharaka Nithi, nĩ kwatĩ waĩvo. I was there. Maneni ase Kitui, ĩvinda yũkĩte kũtwĩka city. Exactly. Ve syĩndũ, nĩ kwĩ twĩna social contract na William Samoei Ruto and his government. Na one of the items ila twekĩte katika that economic blueprint nĩ kana we need an airstrip. Ĩsu nĩ ticked, it has been, nĩĩkĩtwe, nĩ ĩkũniwe mĩozo, nĩthũkũmiwe. Number two, twĩosisya Kitui just as a town. Kitui, we want it to be a city. Na kwĩ syĩndũ itevo itatwĩkĩthya city. It remain municipality forever, twanzie kuwa Masakũ nĩ city, twanzie kuwa Meru nĩ city, just because twĩna ona kĩndũ ta airstrip, twĩna kĩndũ ta stadium. Okay. So, isu nĩ syĩndũ ila, isu big picture. Na wĩ mũndũ wa vaya, nũtonya kwĩthĩa ũtesĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na isu ngwenda ũmũ clarify. Minĩa. Nĩngũminĩa. Nũndũ tũsimũ twingĩ no twakũnangwa. Issue ya compensation ya lelũ wa. Ndwĩta tũsimũ nĩkĩ na simũ sya ene nthĩ, mawoni ma ene nthĩ. No Kĩkamba na no ithyoma ĩmwe itũ amwe na Mwĩkũyũ. Mwĩkũyũ. Simũ ila syakũna sya Kamba ma Kitui. Ve mũtumĩa wĩna concern na compensation ĩno yanthĩĩswe ngalĩ sya Mĩngwanĩ. Ĩĩ. Na ndyanthĩĩswa kũya Kĩbwezi. Yu ndiambĩa ngwĩ nĩtwĩkĩte news na ũvoo kana ene nthĩ maiteta compensation. Ũsu waneena ndisi kana is one of the beneficiaries. Lakini kwa Mheshimiwa Kaki, I know mbesa sya compensation nĩsyaumie na maendee na compensation. Maybe probably nĩ issue ya verification na issue ya validation. Lakini andũ nĩmaendee na compensate na mũtomo. Wenda, you're a media house, you can go and confirm. Mĩngwanĩ, Andũ nĩmaendee na ũkompensatewa. Ndakanze ũkũlya ĩ, nĩkĩ twanzĩie ngalĩ ĩla, nyie ndi silikalĩ. But the fact of the matter is, okay, kana andũ nĩmeũkompensatewa. Na twĩ na thĩna. At the end of the day, onthe nĩmakompensatewe. Nĩ ayu. Kĩndũ kĩla ngwenda kũtavya, nũndũ twĩ na DG, na no, is a head of a county. In fact, nĩwe deputy governor. Kĩndũ kĩkwĩtwa health, it is fully devolved. Lakini silikalĩ, national government, ĩkĩtĩte kwĩka interventions. Na thĩna ũmwe twĩ naw'o katika counties nĩ ĩla nyamũ ĩkwĩtwa own source revenue. Ndio tũmĩũkĩla makuye. Ana ngũtũngĩa Ngai pia nũndũ wa Masaku nĩmethĩĩtwe mai collect yo nesa. But most of the counties, ona mai collect pesa matonya kũĩva athũkũmi moo. They all depend on the national government. Ũkwela andũ makwasya Ruto ndathũkũmĩte nĩ maũmbũlany'a. Mbesa sya CDF, ila siũthũkũma malelũ na MP, ikwĩvĩa syana bursary, ikwĩka ata, that money belongs to the national government. Mbesa ila county ĩno ya Masaku ĩnengetwe, na ya Kitui, na ya kũla kwingĩ, that money, 99% comes from the national government. Mbesa sya Ruto aimanenga. So, ila makwasya, yu vai kĩndũ kĩthũkũmĩtwe, kĩla kĩthũkũmawa Masaku, kĩthũkũmĩtwe mbesa syĩva? Asante. Yu, isu nĩ syĩndũ ila andũ maĩle kũtavw'a nesa vyũ. Maũmanyĩthw'a nesa ithi Masaku, twĩĩre isi mbesa, ona twaka lelũ, twĩĩre isi mbesa, twĩva athũkũmi. But nũndũ tũtengemeaa national government, nĩyo ĩtũtethetye all that far. Na yu nĩmekwona DG wĩna vinya, akũngama kwasya, ĩtwĩkĩte, ĩtwĩkĩte, because of the national government. O isu kũ criticize. Esungwa, no mũndũ andĩkĩtwe national government, o isu kũ criticize. Makwata syĩndũ sya mũthemba ũsu. Asante, Katumaita. Nĩ mũvea, mwĩte, nĩsĩ na points nini, kana tũmine. Nĩsũngĩe mĩtũkĩ na naĩte kwambĩĩa na point ĩsu ya mwiso, nũndũ ya vĩtũ nĩkwete. Nĩkũnengane message nthũku. Mbesa sya devolution siendete by constitution. Nĩ katiba, ti Ruto kũnengane. Nũndũ katiba kaitũ kaĩtye 15 kwa 100 ya mbesa ila syosaniwa nĩ silikalĩ ya ĩũlũ siende devolution. Kwoou devolution vai favor ya mũndũ, ona wakalika vu nĩ mwĩao. Nĩasya ĩla ĩngĩ ve mũndũ waisye, twĩ na DG tũkũna small politics. Na isi nyie nekala vaa nĩkalaa katĩ. Ndiengemeaa ngalĩko ya opposition kana ngalĩko ya silikalĩ. Kwoou nyie nzũngĩaa na ndi balance kĩla kyauma kwa ateti. Kwoou ndithaa nĩ involved katika ngalĩko isu sya siasa. Nĩngwĩtĩkĩla na nĩasya message ĩmwe yaisye, opposition ndĩnemba ũkwata strategy nzeo, na nĩnĩwetete vaa mala maingĩ. Opposition nĩ need kũ boost strategy yoo na plan yoo. Nesa vau nĩvo Mheshimiwa Ruto ũmasindĩaa. Vala vangĩ nĩ issue sya siasa sya Kenya nĩ tribal. Nĩw'o, asa twavika ĩvinda ya mobilization, mala maingĩ nĩtũtendiaa kũi ĩla yĩtawa kwĩvitha vala ve mbaĩ sitũ, nĩ kenda tũkũne kula in the name of democracy. Lakini ve kĩndũ kĩtawa necessity. Ĩla maũndũ mathũka, na yu ĩla Mheshimiwa Suluhu ũkũkambĩnĩa, vai mũndũ ũneesĩ kana andũ ma Tanzania meũlika streets. Lakini malikile streets ona kĩla mũndũ atelema. Nũndũ twĩsĩ nĩ nthĩ ĩmwe kula inakũnawa ona ve makũlyo. Ona ala maatĩĩe ũndũ sya Magufuli syakũnawa, akakwata 95, ũkethĩa ii ti kula sitakũnwa. Lakini oyu me streetsinĩ. Kwĩkĩkie ata mai streetsinĩ? Kwoou nĩw'o wĩw'aa atongoi ma necessity. Nĩmaemanjĩa ĩla andũ masukumwa mavika ngũtanĩ. Kwĩthĩwa ODM ĩka ya support Ruto ĩsu side ĩsu ngwĩtĩkĩla nayo, na nĩwetete vaa na maingĩ. Ĩsu ti strategy kwa ODM. Slogan ya one term, oyu term yaĩ slug yaumĩlile na nesa yaumie na Riggy G. Riggy G. Nĩemete kũthi, nĩemete kuma mĩnukanĩ ya ene nthĩ. Oh, okay. Ĩla twĩsovika ĩvinda ya mobilization ya campaign, na nĩasya, Kalumĩte vaa nĩ wa advice ya Kenya Kwanza. Twaenda ũvika katika election, slogan isu yĩ bado mĩnukanĩ ya ene nthĩ. Mwende wa neno nalikana yoka namo silikalĩ nĩ maĩtye two term. Twĩna two term. Two term. Nĩw'o ngwasya. Slogan isu nĩ kũyũvika ballotinĩ. Oyu tuende nĩ kũseo. Oyu nĩ kũseo kũi maũndũ. Ĩla ĩkũsũvika ĩvinda ya contestation, yu nĩ ĩvinda ya campaign. Ĩkatw'ĩka mũio mũito. Okay. Nũndũ kĩla vandũ. Na ĩ nĩw'o. Ona ũkakũlya syana ila syĩ ECD, nĩsyĩsĩ ngewa ya two term na one term. Na ĩ mesi andũ malinĩte on one term. Ĩsu ĩkatw'ĩka weapon mũnene mũno. Ala mekwasya mbaĩ yĩna imani na Ruto, ndi ground ya Ũkamba. Twĩkĩweta kũndũ kũla kũngĩ. Ground ya Ũkamba nĩ nthũku. Na ala masupportĩte, na ala maatĩĩaa ĩkũmbĩ, nĩtwĩw'ĩte response ya ene nthĩ. Na ndiminĩlya nĩasya, katika analysis, ve kĩndũ twĩtaa random sampling. Na random sampling nĩ ĩla ene nthĩ methukĩĩsye kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o makũna simũ. Nũndũ vau vai nzĩa ya kũinterfere nũũ ũla ũkũkũna simũ na yĩlika kuma va. Ndwasya ĩno ya Masakũ, ndwasya ĩno ya Makueni, ndwasya ĩno ya Kitui, ndwasya ĩno yauma va. Sure. Kũu ĩla wakwata feedback yaumĩte kũla kwĩ ene nthĩ, ĩsu nĩ good representation katika evidence. Nũndũ andũ aa mekũna on their own volition. Mai vandũ manakomania makew'ana, makasama. Okay. Kwoou, Kalumaita no ũseo mũkethukĩsye ground yo yasya ata. Nũndũ asu nĩmo ene nthĩ. Nena ndeto sya mũthya mwaile tũmina. Ĩkũũ nakwa ndiminia nĩasya, na ngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ vaa, andũ ala mũnengetwe kĩpawa kya ũtongoi, ĩthukĩĩsyei andũ ala mũtongoesye measya ata. Na andũ ala twĩ na, akũni ala ma kula twĩ namo kwa ĩvinda yĩĩ, ti akũni ala makũnaa kula mwaka wa 92. Wavika vandũ ta wĩ mũtongoi wa silikalĩ, na wĩ mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ, na wĩ mũndũ mũnene, ũkatw'ĩka kĩla mũkutano w'onthe ũkwĩta, no lasima ũĩve. Nĩwaĩlĩte kwĩsũanĩĩa mũno. Nĩ asanti. Thank you. Na ĩndĩ, DG na Kalumaita, DG twambĩe naku ndeto sya mũthya nĩ kenda tũthi kwĩ Kalumaita. O less than a minute, tafadhali. I don't need you mbĩta. Ũmbĩte sio ũngĩ ve ĩkũlyo ngũlilw'e, na yĩisũngĩ makũlyo elĩ. Ya mbee nĩ twĩkĩte ata? In 3 years. Yes, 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 yes. I can authoritatively, no, nĩ elaborate over miradi mbee wa 2,300 tũtekĩte ya this financial year. Na ũkambĩte ĩvinda yĩĩ, nũke specifically, nĩneena ndiũka nĩne data, kana wĩsethĩa at least ene nthĩ no mamanya. Kya kelĩ, nĩnatavw'a lelũ wa kuma Katangi kũthi Ĩtithinĩ Yomboni. Lelũ ũsu wĩenda national government. Ndwĩenda county government. However, nĩnĩsĩ kĩla kyatuma nĩtavw'a nũndũ nĩ lelũ nĩũkũnĩlaa. Karibu kĩla ĩvinda ona oyu ĩnavakũna. No lelũ ĩ mũthũku. It's in a very bad state. Na nĩngĩ ve message vu ambĩtie nĩ MCA kana MP. Ti MP. There's something, I wish him well. Kĩngĩ nĩ ndeto isu sya mũthya tĩkothe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Ngwenda kũlilikany'a mwenzangu. Ĩsĩ, yani, ĩsĩ, ĩndĩ ve mbua thĩna mwa. Ũndũ andũ aa makana kwanza kuma ũlũ mpaka nthĩ. Yani, maũkengaa mũsyanĩte na e serious, ũkethĩa yo e serious, nta, nta, nta. Nenda ũlilikany'a mheshimiwa, please, wĩsĩ, syĩndũ imwe no, ona no ngũngũva. Twĩna two levels of government. Na twĩ nasyo. Nĩsyaĩlĩte ũthũkũma collaboratively. Oyu ngakũnĩwa simũ nĩ state. Oyu tailyĩ vaa. Ngewa at this late hour, president nĩwũkĩte Masakũ. Oyu at this very moment. Despite kwĩmbwa tĩtew'ana. As long as nĩnakwata that official communication, nĩthi ũthokya mũsumbĩ wa Kenya, if my governor is not around, I will step in and do what is necessary to make that president very comfortable here kuna wĩa wake. Ndikese kũi. Lakini yu ngew'a ngakũnĩwa vaa ngew'a mũtongoi wa UDA na Kenya Kwanza nĩwũkĩte somewhere here. I will just pass here and go. Ndina business there. Kwoou nĩvo ngwendaa kwasya issue ĩĩ ya own source revenue. Ũndũ mheshimiwa nĩwamĩneenea. Nenda nasye, Counties mbingĩ siũkwata challenge kĩnene, Erastus. Kya, nĩtaĩlĩte ũkolany'a, lakini serikali ũũ wa UDA nũkũaa andũ na kĩndũ high taxation regime, ũkethĩa ta county, ũkaka kũtw'ĩka nũongela i mbesa, ũkita wa businesses, na ũkita kwongela ũkya katika counties sitũ. Okay. Na nĩneena ũu nĩ ũmwe katika ala matongoesye deputy governors in this country. And we, nĩtũneenaa na twĩ forum, tũneenaa, tũkũneenea syĩndũ mbingĩ kũu kũendeea ata, own source revenue mũkũnĩte ata, syĩndũ ii sya malelũ mũtwaĩte ata. Ve na thĩna mwingĩ. Na yu thĩna ũla mũnene, ĩla national government yoosa functions sya counties na maia mbesa Ilovi, wĩthĩa i counties kũthũkũma nĩ ta siendee kwĩmbwa kĩsyĩtwa tu. Na vu nĩvo ngwenda kwongela nasye nũndũ Mheshimiwa nĩwaneena, Kĩlumaita nĩwaneenea aside health. Nendai ose budget ya Ministry ya Health Ilovi, na yosa budget ya Ministry ya Health in all 47 counties. Ya Ilovi, ya national government, ĩla asya health nĩ 100% and fully devolved. SHA yĩkata Ilovi, embwa nĩ ya county. What is the role of Council of Governors in it? Ĩno digital health agency, why is it nĩmo meũnengane contracts worth of billions? That is where looting, a lot of looting by this government is taking place. Wasisya budget ĩno, embwe nĩ almost three times ila budget ila ĩnengetwe counties. Syonthe. How is it devolved fully, if it is devolved? Kwoou nĩvo ngwenda kwasya syĩndũ mbingĩ, wasisya agriculture, wasisya oyu national government ĩmo meũnengane fertilizer. Kĩndũ simple ta fertilizer. Nĩmo meũnengane, makakew'a kũu nĩmaendee ũnengane, nĩmeũkoma na cooperative, nĩmeĩka syĩndũ definitely sya county. Nĩvoya, nũndũ nthĩ ila syaendeeie duniani syaendie kĩndũ kĩtawa devolution ĩno ĩ vaa Kenya, kĩndũ decentralization. Nĩvoya Ngai one time, tĩkembw'a na serikali nĩũkwata serikali ii sya mĩtiũko moko, na Kenya nĩkaendeea na nĩkembw'a ĩ nthĩ nzeo ya ĩkala. Thank you. DJ tũkamantha mwanya ũngĩ tũneenee maũndũ asu kwa wethĩa nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Ũsu nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo Kalumaita. Iwi, Erastus, na wĩkie nesa nũndũ twamanyana na DG, is a great man. Nae wa articulate issues nesa. Kĩndũ kĩmwe kya mbee nĩ kũtũnga, nĩ ũtavya ene nzĩ maitũ kana twĩkasisye tu national government peke yake. Waendie ballotinĩ wathi ũnyuva andũ thanthatũ, MCA, MP, women rep, governor, president na senator. Andũ mena ata? Andũ imakwetye ngewa ya Ruto peke yake. Na nĩmooliwe ngavana akwetye wĩa mwaũ. Nĩmooliwe nĩ ma MP makwetye wĩa mwaũ. Kĩndũ kya kelĩ, every county government nĩthĩĩtwe nĩ privileged kwĩkala katika budget committee ya county. Mbesa sya county, ethĩa nĩ sya Kitui county, like 12 billion, kana o sya vaa Masakũ, nĩsibudgetiwa in every ministry. Na mostly mbingĩ, health nĩyo ĩkwataa mbesa ila mbingĩ. Na katika health, vethĩaa ve mekĩte ndawa sya kũtosha kuma January to December, kana for every financial year, kuma July to June. To June. Kwoou vai na need, vai na ĩvinda o na yĩva vaĩle kwĩthĩa sivitalĩ ĩte na ndawa. Na ethĩwa ĩte na ndawa, makwanzĩa ũkwasya SHA, makwanzĩa ũkwasya SHI. But ndawa, medics and medication ĩ mainstreamed katika county government. Aya. Na andũ nĩmasisye performance pia ya county government. Okay. Ti kũsisya tu the national government. Kĩndũ kya mwisho ngũmĩa kana tũnengei mũsumbĩ waitũ Ruto ample time athũkũme ene nthĩ. Athi kĩla vandũ etangaza, it is time for development. Siasa no ikwĩsa kũka, na maũka makamenya no nake. O ũla ũndũ ũkũmatavya, it will be 6 a.m. in the morning. Okay. O ũndũ watavisye Uhuru wa Kenyatta na timu yake. Na opposition yonthe yaĩ o ngalĩ ĩsu yonthe vyũ. Lakini kĩoko tene, nĩmenũkĩte. Thank you. So, tũmũnenge ample time, aye, no myaka 3, ve yu ũndũ ngũmina, Erastus. Vai ũndũ kana ka form 1 kaetwe mũtiani wa form 4, katavikĩte form 4. Ke form 2. Ke form 2. Itwe twanzie kwete Ruto mũtiani wa form 4, na ke form 3. Twetele 2027. Etela 2027. Mũkamwete mũtiani wa myaka 5 na mũkamũmakĩa. Thank you. Na that will be the basis of game plan ya 2027. Asante. Asante sana. Nĩ mũvea mũno, ũsu nĩ Philip Nguli, former MCA wa Mĩw'ani, nĩ kũya Mwingi West. Kwa ĩsyĩtwa ĩla yĩ nguma mũno nĩ Kalumaita. Kalumaita, Kalumaita nĩ Lumaita. Thank you so much nũndũ wa kũka na DG na Mũinde. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Asante. Na ĩndĩ ndiminĩa ve mũna wĩ vaa wangethya mũno na watũma ngethi kũu wĩtawa David Mũtũa, umĩte ngalĩko sya Matuu Yatta Masewani. DG nĩwasya nĩwĩsĩ vandũ vetawa Masewani, Matuu Yatta. Mwana ũsu ũsyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa. Na ala angĩ onthe, timu yonthe yĩ kũu Mũtongoi TV, ala masyaĩĩsye, nĩ mũvea mũno, nĩthaa na kĩkosi kĩnene kya kĩla kyaĩlelya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩaa vaa studio, mũkũni wa visa etawa Sam Mbenge, akailya mavisa akakũna maũndũ nesa. Nĩwathiũũka vaa kamera isu syonthe watwona nesa. Nake director wa TV etawa Lois Mũthama, atũtwaa kĩsevenĩ, akũna simũ, oosa, atũnengeleelya, ũsaĩthĩa maũndũ nĩ me sawa sawa. No ĩngĩ Lois ethaa na wĩa ũngĩ, nũtwĩkĩaa coffee vaa studio, nĩwonaa twĩ na ikombe o nzeo, nĩtũnyusaa ka coffee. Ũu Lois nũkũnaa wĩa mũseo, ĩndĩ twatetheew'a nĩ Joseph Kĩtheka, nake aĩkĩĩthya mĩtandao, Facebook na YouTube yĩ sawa sawa. Ũngĩ watũtetheesya ĩkũmbĩnĩ ya siasa etawa Joshua Kĩtwa, graphics, maũndũ metha me sawa. Na ĩndĩ rediũnĩ ndikũlwa nĩ Purity Blackie, ayĩtaa Nzaluo Mũkamba, nake ũsu aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawa sawa. Ndikũlwa nĩ Benjamin Mwaka, livota, mũandĩki witũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, akatũandĩkĩa, akatwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa topic yitũ ya na atongoi. Kwoou ĩsu nĩ timu nzima ya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ ndeleva wa timu ĩsu yonthe, ũla ũkwĩkĩĩthya kana kĩla mũndũ nĩwavika kwake nesa, etawa Aldon Mũtũa, nake ũsu nĩ ũmwe wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ kwa niaba yoo nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomoni, kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu. Tiwa nesa, twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twekiwa yĩ kĩlungunĩ kĩ.